Маьрша доагӀа шо, массанена вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Вай къаман накъа долча тайпара, вай къаман гӀулакх метталоаттадеш долча тайпара дӀадаха, вай гӀулакх хьаллаца Дала аьттув боаккхалба вайна. Ер къаман йоазонхо аргда аз, Коазой Аюп Ӏийса ва. Ӏийса ший къамгуштара ваьха, къамгуштара хьаваьнна ва. Вай Сибрех дахьта, 1944-ча шера цигара цӀадаьхкачул тӀехьагӀа денз хьа укхаза ТӀой-Юрта вахаш ва Ӏийса. Ӏийсас лелабаь никъ, бакъдар аьлча, цхьацца шоана хов хургда, хала никъ лелабаь, дукхача халача хӀаман чакхваьнна ва Ӏийса. Цхьацца Ӏаьдало, къаман гӀулакх бахьан долаш, ший къаман эшаш дола хӀама хьаллаца, цунна дӀатӀехьавала, къаман цхьа дикадар дергда-кх аз аьнна уйла хилар бахьан долаш, лаьца-лаьца бехк боацаш чу а велла, Ӏийса иштта хьоашалгӀа ядаре хиннав из, Ӏаьла йоазонхо хиннав из, дикка байтанча хиннав. Ер шиъ цхьана баьхкаб чу. Цигара араваьнна, ший цӀавеначул тӀехьагӀа дӀаволавенна Ӏийсас ший цӀагӀа вагӀаш, иштта цхьаккха балха ваха а Ӏаьдало моттиг бокъо ца луш, хьалха ер Россе хьалха вай хинна лаьтта долаш дола коммунистически Ӏаьдал дохалца, иштта кхийстав. Цул тӀехьагӀа Ӏийсас дукха болх баьб, дукха къа хьийгад, лоацца аьлча, из, аз сона бакъдар аьлча, Ӏийсайх шийх къаман турпал хет, хӀана аьлча Ӏийса цу мел долча хӀаман чакхваьнна ва ше. ТӀаккха цхьайолча хана хеталу, из къаман турпал аьнна, тӀехьагӀа Ӏийсайх язде саг хургвий хьогӀ, оттаргвий хьогӀ аьнна. Дала аьннадале, из гучаваргва, аьлча, Дала сага бекхам боацаш хӀама дутаргдац аьнна ма дий. ТӀаккха лоацца аьлча, иштта тахан вай укхаза дергдар фуд, массане мел чӀоагӀа шийна кӀезига хой, шийна ховр мукъагӀа, воаш чухьнахьа цхьа оамал йоал вай гӀалгӀаех, Ӏеха да вай воашаш, сона гӀалгӀай мотт хац яхаш. Из уйла чура кхесса дӀа а яьккха, массане гӀалгӀай мотт бувцаргба вай тахан, Дала аьннадале, гӀалгӀай мотт бувца, гӀалгӀай мотт боаржабе вӀашагӀкхийтта вай, гӀалгӀай мотт хӀаране ха а хов, хӀана аьлча вай ноаной, дай гӀалгӀай ба, вай синош дий, уж Ӏеха да вай воашаш, хац яхаш. Вай кӀезига бувца доладенначул тӀехьагӀа вайна из ховрг хьагучадоал, дешаш харцахьа дувце, уж а хьаметтадоаладу, Дала аьннадале. Из да вай цхьаъ хьалхара дар. ШоллагӀа вай дувцаргда, Ӏийсайна дош лургда вай, укхо ший из роман фу бахьан долаш дӀадоладер, деррига а цу къаман турпал яхача кхолламах лаьца Ӏийсас хьадувцаргда, Дала аьннадале, ше из фу бахьан долаш яздаьд, дукхагӀа ше цу тӀа яздаьр фуд. ДӀахо кхы а романаш ма дий Ӏийса яздаьр. Ӏийсас 18 книжка яздаьд, из доацаш тӀаккха. ДӀахо зӀамагӀа дола 40 книжкаш доацаш. Цхьацца Ӏомаргаш, хьехаргаш да укхун яздаь, дукха брошюркаш да вай царех. Уж доацаш 18 доккха книжка да укхун. ТӀаккха царех лаьца кхы дӀахо шоай нагахьа санна хаттар шун хуле, Ӏийсайга укх къаман турпал яхача романа тӀара хаттараш дийша нах ма бий вайна юкъе. Цу тӀара хаттар лургда вай Ӏийсайга, цкъа ер йисте ваьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха Ӏийса иштта лоацца, тхона бакъахьа хетар, кӀезига Ӏайха лелаваьча вахара наькъа, къаьстта хьа белгала вахара никъ, Ӏа хьабена болаш бола никъ уйла йичул тӀехьагӀа хьажача, хьа йоазув дийшача хьагучадоал, Ӏайха леладаь долаш дола хӀама, из дий хьона ца дисийта, Ӏайха укх дунен тӀа йоаккхаш йола ха зехьа хургйоацаш, Ӏа баь болх из болга, дӀахо наха цхьа хӀама дусдалар аьнна хеташ, из уйла хьакхетаде лаьттад. ТӀаккха из хӀама, цох дӀахо къаьстта цу тӀа гӀолла укх Ахьмадах яздаьча романа хьатӀаваьнна, иштта цох Ӏа къамаьл дувцаргда лоархӀ. Нагахьа санна хьа къамаьла юкъе шоай хаттар хуле шун, нагахьа санна, хийца вай из керда хӀама юкъе дала дезаш ма дий, дика хӀама хьаэца деза вай. Вай хинна дац кулг хьалъайдеш, деце, дика хӀама хьаэца деза саго, Ӏомаде ма дезий, из бахьан вай нагахьа санна хаттар хуле Ӏийсайга, кулг хьалъайдаь, вай вӀаший кегаденна хургдоацаш, тӀаккха дош лургда, Ӏийсайга хаттар луш, иштта дӀахьоргья вай тахан вай кхетаче вӀашагӀкхетар. Иштта хьалъяза вай Ӏийса, дӀадувцаргда. بسم الله الرحمن الرحيم. Цхьа новкъост ва са Овшанаькъан Ӏаьла яхаш. Цо вал цхьа хӀама хӀанз укхо со хоастадеш тайпара къамаьл дийцаш, ах бакъдарий доккха хӀама да из. Из мо ах бакъдарий доккха хӀама да. ТӀаккха Ӏийса, со вицвалар, е дӀабайтий. Ер да из, Амат, ер да укх книжкан къаман турпал, Хушбаров Ахьмад, Хушбаранаькъан Ахьмад. Иштта укх тайпара да шоана. Дика да, бе долаш да ер. Ну, вахара наькъа лоацца аргда аз. 38-гӀча шера 12-гӀча августе Онгушта ваьв. Со вижа илла Менги хӀанз а дагабоагӀа сона из. Вай Ӏодугаш цу ялх шу дар. Из Менги дагабоагӀа сона. Дахчах баь Менги бар тха дас. Тха да чӀоагӀа дахчан пхьар вар, Ӏаламат ял хоза баь. ТӀаккха хӀанз цу суртал кӀеззига доккха долаш, цаӀ дӀаьха долаш, кор доаллар са Менги хи. Кора со арахьежача, нийсса мехка лоам лакхе да уллар, иштта лакхе. Прометеева гора. Лакхе да уллар. ТӀаккха тха даь-нана, тха да-нанас чӀоагӀа дувцар цу Пхьарматах лаьца. Пхьармат гӀалгӀай турпал хиннав оалар. Кераста жинаш цӀий я, жай я, цӀий я, жай я. ДӀа а дихьа, адамагара дӀа а даьккха, хьагӀар чу деллад оалар дӀа а дайна. Тхьамах тоӀадаь, шоай жиний тхьамах тоӀадаь. Цхьа оалам бар-кх из бувцаш. ТӀаккха гӀалгӀай Пхьармат хьатӀаваьнна, царна духьал ваьнна, цӀий, жа Ӏочухийцад оалар. ДӀалацалаш дика да шоана, даа дулх да шоана, тӀабух кхы ба шоана, аьнна. Лостаеш цӀераш дий хьона Ӏочукхайсай оалар, дӀахалелаш, дӀахалелаш са нах яхаш. Из бахьане цар хьа а лаьца, мехка лоамах дӀа а дийхка, Ӏовиллав оалар Пхьармат. Ӏовиллачул тӀехьагӀа аьшка аьрзел хьаухаш сигала валла, наькъа ботта бий зӀок йитте. Дихк даа долаш хиннад цун, дихк дилла чӀоагӀа лаза ма дой. ТӀаккха цо цӀогӀа детташ, ветталуш хиннав из. ТӀаккха цун дог доахаш йола йоӀ хиннай оалар Тои яхаш. ЖӀали хиннад оалар Пурша яхаш. Цул тӀехьагӀа шозза-кхозза гӀалгӀай кӀанти чухьийхаб оалар шоай турпал мукъа воаккхаргва оаха, аьнна. ТӀаккха цу кераста жинаша дий хьона морхаш тӀа а яйте, дӀакъайлабехе, тилла бале, юхабоалаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа, Даьллахьа, дий хьона, чӀоагӀа бала ба йоах сога, аьнна, цӀаста кадача хий ийца, Тои урагӀъяхай оалар, сай везача зӀамсага хий мел дергда-кх аз цунна Ӏазапе, аьнна. Хий дахьаш, цу кӀурагӀа цу наха чакхъяьнна тӀехьа додаш, со а доагӀа хьоца, Ӏав-Ӏав яхаш, Пурша тӀехьа дахад оалар. Ер дӀатӀакхаьчача, цӀий лийша уллаш, из а хьогал из доаллаш, хьа-хьай, дӀа малла хьайна, аьнна, хи кад дӀакховдабича, хий тхьайсад оалар. Шоана хеза хургда из хий тхьайсача аьннар хул яхаш. ЙоӀа бӀаргадайнад хий тхьайсалга. Цу сахьте дагадехад цунна, из Ӏазапах кӀалхарваккха. Везан Даьла, воккхача Даьла, аьннад йоах цо. Цу Пхьарматах а, сох а шийла кхерабелахь, аьнна. Из аьлча, Ӏав-Ӏав аьннад йоах жӀали, сох а, аьнна. Из иштта оалар, хьажал, Ӏийса, оалар, укх оарахьа уллар, корта укх оарахьа болаш, корта малхбузехьа болаш уллар, из ва хьона, оалар, Пхьармат. Цун эргӀа латташ йоацаш хӀара, из цунах, из Тои я хьона, оалар. Цун юххе цхьа бурдой мо уллар, хьаьшденна уллар, Пурша да хьона, оалар. Иштта вар со кхела тӀаккха. Цхьа тӀий дар сона дукха дезаш. Гирхи яхаш хий доагӀа Онгушта юкъе гӀолла Ӏа. Советском Союзе шоллагӀа моттиг лаьца хиннад йоах из по вкусовым качествам. Дехьа лаборатори Ленинграде дӀадихьа из дича. Цу Гирхи тӀа вай ӀодагӀача шера, хьалхарча шера тӀий тиллар. Ну, из хий мел шера дар аьлча, дика тослуш вола зӀамсаг тослан дехьаваргволаш, иштта хий да из. Иштта кӀоарга ӀодоагӀаш хий дар из, бердалла. Хоза аьле дар цу тилла, дехьа-сехьа хьалаца гӀовраш доахкаш. Деррига сона даиман аз оалар дошо да из, аьнна. Из тӀий дошо да оалар. ХӀана аьлча, тесса дахча уже дий, маьлхе хоза лебар из. Цу тӀий тӀа вагӀа-вагӀе Ӏочухьежар со. Сона моттар цу чу, хӀанз цо хьадувцарах, цу боккхийча дувцар, цу оаламе хургдар из. Цу чу цхьа йиӀиг йоаллаш санна хетар сона, со Ӏочухьежача, лехаш мотт ара боахаш сона. ТӀаккха цӀа вагӀа, цун зерат дезаш, вар со цу тӀа баха. ТӀаккха Ӏийса жинаш кхестабу аьнна, Ӏоэхкар сона жайнаши, уж моллаш. ТӀаккха тха да валла цу хӀамах тешаш вацар. Уж жайнаши хӀамаш могадеш вацар из. Ӏодаха аьле, цо Ӏодоахар. Дийша саг вар шун да? Вар, дийша саг вар. Ӏодоахар юха уж дийхьа, вухар, исташ юха, вуга-вуга къайлагӀа моллаш Ӏовохкар. Жинаш кхестабу, сай жайнаш ийце, со юха водар сай йиӀиг йоацаш. Смехьаш. 57-гӀа шера 6-гӀа декабре Ӏодаьлар тхо Ӏонкашта. Маьждиге хи. Итт шу, ну, СибрегӀа лийнар из валла дувцаргья дац. Вай цӀагӀа 11 саг вар Ӏоводаш. Со цаӀ цӀагӀа вера. Цигачара. Со массанега цигача мел байначарех. Со са дезал тӀакхаьчар доккха хӀама да ала йиш йоацаш, юкъерча гӀалгӀачун кхел яхьаш цӀа вера со цигачара. ХӀаьта са даь-веший дезал цӀа вера тхо, тхоай даь-веший Алсбик яхаш вар. ЦӀа веча, хӀаьта машен тӀара Ӏотоссалуш, сай тӀий долча хьа Ӏохьийгар со. Хьалаца мича вода хьо, хӀирашта юкъе чу вода из вож аьнна, ваха-ваха, из тӀий долча со Ӏокхаьчача, цхьа йохкан цхьа ши ардакх уллар, гира хилла енна хьакха уллар. Сона бӀаргабайна са мехка сабат из дар, со цӀа веча. 13 шера гӀанахь сона бӀаргабайна сурташ кхехадар со цигача тӀакхача гӀерташ дий, хӀаа. Ну, иштта из хӀама хилар тӀаккха. Сибре хиннар-м дувца дезаш дацар. Нах дӀабохкар, арадаьнна. Дезалаш, бӀарчча дезалаш, сайран Ӏобижа бӀай дезалаш Ӏуйра боацаш хулар. Лазараш малагӀа дар аьлча, тиф яха лазари, дӀайха лазар оалар цунах наха, дӀайха лазари, мехка лазари, мехка лазар яхар фу дар аьлча, ДаьӀасте дагайоалаш иштта Ӏохайша саг. Йист ца хулаш, хӀама дӀа ца тугаш, вале дӀавалар. ТӀаккха дӀа тӀехьа хайра сона, лораш дӀаяздаь из лазар долаш, ностальгия яхаш. Мехка сатувс, мехка лазар оалар цунах. Моцал яр, хьогал яр, из валла дувцаргья дац. ТӀаккха со интернат яр из, интернат детдом яхаш. Цу чу пхелагӀа класс дийнахьа цигача, цу чу хилар со, 10-гӀча классе со волча хана цӀавера со. Аз цӀавера никъ мишта ма бийцарий шоана. ТӀаккха. Даиман дагабоалар сона сай мохк, сай нах. Казахстане бисараш дагабоахк. Валлахӏи, из сона хац. ДӀа пайда доацар ма дувц оалар наха, из мо, цхьа дезар. Валлахӏи, из дицлацар сона. Из байна нах, из сайна бӀаргадайнар. Ер воздор бакъ ма да шоана. 70 саг вӀашка итт байна вадаш бӀаргавайна ва со. Моцал байна. ВӀашка бетта. Толла нани мези хьабохуш. Ши дар. Дала къаман ма кхоачалда. Амин. Вай къаман ма кхоачалда, Дала цхьа къаман ма кхоачалда. Иштта из хӀама дар. Вот. ТӀаккха августа 57-гӀча шера шоллагӀча, кхоалагӀча январски каникулаш дӀадаьлча, со августа деша вахар 10-гӀча классе. Августа со мара кхы гӀалгӀай дешархо вацар цхьоалагӀча классе, 10-гӀча классе кхаччалца. Со цаӀ вар цу чу деша. ТӀаккха цигача дагадоха фу дисар аьлча, Коса Хетагура яхаш поэт ва цар. ХӀирий ма воагӀаш, хӀирий чу кошта, кошта яхаш лувцаргва, цхьаннена кошта кхоттае цхьа стихотворени дагахь ца. Коса стихотворени цхьаннена. Хьавена шоллагӀа бутт, февраль бетта, Коста чухалла цӀагӀа чу нийсъяьккхар аз. Нар яхача улле ваха-ваха, цӀагӀара ваха-ваха, даггара орц даьккха, хӀираш вихьа вай, из вож яхаш дар, цига нийсъяьккха. Лоацций, лохагӀа, дӀа вайнаьха хьал хулари цхьа цӀена, уж мо цӀенга дар. Ах цхьан оагӀорахьа цхьа дезал бахар, укх оагӀорахьа цун музей яр. Цу чу фу яр, цхьа чокхий уллар хьа, цхьа кий уллар, вайнаьха яр, шийра ма хулий, лакхера готта йолаш, из кий уллар, истол тӀа Ирон Фандер яха книжка уллар, ручка латтар, шаькъ лоаттар, из цхьа каьхат лийжа кхы хӀама, цхьа кӀудал латтар цу саьна чу, кхитта ферта йоаллар хьа. КӀерг лоаттар гий, кӀерг чу болаш. Кхы Далла хьакхала хӀама яцар цу чу хӀанз музей яла. Цу чу вийса яьккха юха а вена, тӀаккха конкурс хилар тха ишколе, март бетта. Конкурс хилар «Знаем ли мы Костая?». Цу конкурсе хьа мел деча хаттара хьалха жоп денна, аз хьалхара моттиг яьккхар. Юххера стихотворенеш дагахьа ювца аьлча, цхьан Козаева яхаш цхьа хӀирий йоӀ яр, деша яхаш. Цо аьлар, кегаелаш аьлар, аз Ӏомаяьр. Аш бийрам бийрат балхарта яхаш цхьа, дӀаӀомаяьр, аз механически хьаӀомаяь, хьаӀомаяь стихотворени дӀайийца. ХӀирий меттала. Вай, аьнна, цецбаьнна уже. Сона чӀоагӀа совгӀаташ далар. Коста Хетагура портрет далар сона. Де бархатный тӀадолаш, хӀанз ер миссел сома долаш, блокнот далар сона, чӀоагӀа из дар из, ручка балар сона. В общем, хоза дика хӀама яьккхар аз. Яьккхар. Иштта из дар. ЧӀоагӀа Гаглоев яхаш вар тха классный руководитель, чӀоагӀа хьаьша вар тха. В общем, иштта бола. ТӀаккха цигачара тхоаш хьа мел дар диа даьлча, ваха ма везий, хӀама Ӏочуяа ма езий, цхьа де деза из, вож де аьнна, тхо Може чу даха дӀадахар, лесопильный завод йолча. Цигача аз тхьовра дийцача шоана, укхаза корреспондента дийцача тайпара. Тхона лоалахьа вахаш Шишхадов Ахьмад вар. Шишхадов Ахьмад, Кучбаров Ахьмада, цунца лийнна, цун новкъост, тӀемхо вар, дукха хӀама дайна вар, хийла дегӀ гора дахийтар вар. МоастагӀий дегӀ. ХӀаа. Из волча гуллур Ӏаламате аьнна дукха уж бертий. А гуллий цар дувцар, из вож тӀаккха. Цигача цу хана дагадехар сона. Цу хана аз лоацца дӀаяздеш, «Казахстанский дневник» аьнна цӀи тилла, вайнаха Казахстане леладаьд яха хӀамаш, хьадувцаш дола хӀамаш дий, сайна хьа ма хазанге ваде чу а вахе, аз дӀаяздора. Но фуд аьлча, из литературни начӀал долаш хиларах, из маза молаш хиларах, кӀезиг-дукха дий хьона, мишта аргда из, из литература оагӀув тӀайолаш, из цхьацца моттиг хулаш, из моттиг ецаргда. Из аз дӀаяздир аз уж хӀамаш. ТӀаккха со деша вахар вай ЧИГПИ яхаш, Чинингурский госпединститут. Цигача деша вахар со, вайнаьха факультет яр хьайийлла. Ши нохчий группа я, цхьа гӀалгӀай группа я. Со гӀалгӀай группе деша вахар. Цигача Малсагнаькъан Дахий Дашалкъ яхаш профессор вар, гӀалгӀай чӀоагӀа. Цо, бакъдар аьлча, дукха хьалха хӀамаш хьалхадаьхар тхона, дика доал дар тхона. Эхь, эздел а гӀулакх а вай къадакъ из, хӀаа. ЧӀоагӀа эздий къонах вар Ӏаламате аьнна. ТӀаккха цо аьлар сога, тхох яздархо хургва, аьлар сога. ТӀаккха деррига университет яьккха, из курсаш чакхъяьккха, диплом киса делла, дӀайха ди дар из. Коридор чу гӀолла Ӏоараводаш, йийла латтар, 69-гӀа аудитори, 69-я аудитория. Практически занятие еш цхьа лоаца аудитори яр. Цун ловгӀа со тӀехвалаш, кӀаьнк, сабар де, аьлар сога. Юхасеттар со. ДӀачухьаш дошалгӀа ваха, дӀачуваха, дӀадика хьалха марша гӀолла Дала. Со лаьрхӀа хьо лоравеш вагӀа, кӀаьнк, аьлар. Хьога йистхила воал со, аьлар. ЛадувгӀ аз, аьлар аз. КӀаьнк, аьлар сога, къахьий, мерзий дукха хӀама бӀаргагургда хьона, аьлар, хӀанзчул тӀехьагӀа. КъахьегӀа дар дукха Ӏоховш. Мерза хӀама кӀезига гургда хьона, аьлар. Из хало тӀакхаьчача, аьлар, цхьан минота кхы сатохаргда аз, цхьаькха минота кхы сатохаргда аз, цхьаькха минота кхы сатохаргда аз, яхаш, воха ца ухаш дӀачакхваьнначоа, валлалца ший къонах волча моттиге хул кӀаьнк, аьлар. Деллахь, дий хьона, сигале Ӏояржар, лаьтта бахе дахар аьнна, кхеравенна, гӀоьнна дийхача, дийнахьа вийхачоа, шийх, ший дега чу кхакхар хьаж йоагӀаш каш чу гӀоргва, аьлар. Аз из хьога хӀана ях аьлча, Ӏа из новкъа да, аьлар, хьона из дӀакъоастаргда. Сона цо фу йоах хацар. А цо мишта лаьрхӀа дар аьлча, хӀанз са уйла, нигат, аз леладер, аз аудиторашта дувцар дӀахозаш, цунах цо выводаш хиннай из, хӀаа. Цо се лаьцаш. Кхакхар хьаж, аьлар, кхакхар хьаж. Ну, дӀа яга, Ӏаькъа йоа йоаги, цунах оал кхакхар хьаж. Цхьа ховкъа, цхьа мотт. Кхакхар хьаж. ДӀа ягача коартолга йоах кхакхар хьаж. Из я из. Даьтта, даьтта. ХӀаа, хӀаа. ТӀаккха из иштта хургда хьона, аьлар. ТӀаккха цхьаькха да хьона, кӀаьнк, аьлар. Е цхьа дош аз харцахьа яздича, кхы дуккха сога дика дар хьадайтадар, аьнна, наха аьнна хьона моттий, хьайна ца хетар ма ала, аьлар. ТӀаккха дукха хӀамаш хьакъоастадир цо. Аз шуга яхаш, Дала хьакхелла цо хӀама, цо фу дувц кхетацар. Цо фу йоах дий, мича кхача гӀерт. ТӀаккха аьлар, йиххера хьайх воккха яздархо хилча, со хьай хьехархо дагавохаргва, дий хьона, аьлар. Вохаргва хӀаьта, аьлар. Хьайна дагавохе, аьлар, ламаз, басмал дийше, сона наьла кхайкабелар. Дала гешт долда. Дала гешт долда, Дала вувзаш меттиг яхар йоах. Иштта из аьнна, тӀаккха сий лаьцача кхайра со. Цо фу яхар. Хала ха тӀакхоачача сага харц хьо цхьа дош Ӏа аьлча, хьона из Ӏазап тӀера доалаш. Цхьабакъда кӀезига сатехача, дӀа Ӏомалох цунца. Ловргдоацаш хӀама дац шоана, сий долаш мара цхьаккха хӀама укх дунен тӀа. Иштта из моттиг чакхваьнна, диъ шу такхар оаха, аз а, Ӏаьлас а. Ӏаьла ца хана университете деша вагӀар со, Экажкъонгий-Юрта балха вар. Оаха тхоашта денна дош дар, аз а, Ӏаьлас а. Вайна ца хеташ дола хӀама цхьаккха а Ӏаддац вайна. ДӀачугӀерташ, дӀа тӀом беш а, минаш кӀал ехкаш а, топаш кхувсаш а, из хӀамаш дар оаха, но бакъдар да. Но цу хана уж коммунисташ мишта бар аьлча, тамашийна адамаш дар шоаш. Оаха яхе бакъ да, харц дале а оаха яхе бакъ да из йоах. Оаха Ӏаьржа да яхе, из кӀай пен Ӏаьржа ба йоах уж цар. Ӏа из ца оале, набахта дӀачуваха везар. Со чувелла, шу чакхдалла доаллаш дар из, 3-ча июне, 63-ча шера со лаьцар, март бетта дар из, Мордове доахкар тхо. Са номер яр ПЯЖХ 385/11 номер. ТӀаккха цу чу чудоахкаш, Асаулко яхаш полковник тӀехьавера сона КГБ-ра шолжа дитар. Сона аьлча, тхона шиннена хьалха со вийхавар да. Иштта тайпа аьнна комендатуре дӀачувахача, фуд: «Вот подпишите вот эту бумажку», хӀанз ер ах мо каьхат да из, сийнача бесса картонни каьхат мо. «Подпиши и всё. Я вас повезу домой». Уже насчёт вашего помилования Верховный Совет ЧССР договорились, йоах, из оаш. Шийга хьаиккхар, из шоаш хӀама да. Во всех учебных заведениях ставится вопрос, за что арестовали Хашагульгова и Кацубу, что они совершили. Так зачем нам это? И зачем тебе гнить вот здесь, в тюрьме? Можно. Ну, дайте бумажку, аьнна, Ӏохьажар со. Ӏохьаьжча, отказ от своих убеждений. Со Ӏовдал вар, со зӀамига вар. ХӀа, сайна ца ховда, Ӏовдал хӀамаш дергдар. Ӏовдал вар со, хӀанз кхийтта-кхийтта со КПСС дика я, доккха хӀама да, аз къоабал ва аьнна, кулг язде дезар. Эту бумажку мы напечатаем, йоах, вот этот текст, мы в Грозненская рабочая газета аратохаргда, шу дӀа ца дагуттар. Аз юха Ӏодиллар: «Берите свою бумажку», аьлар аз. «Я эту бумажку подписывать не буду». «Ай, будешь гнить, бесхрен, я никогда не подпишу», аьлар аз. Я сегодня сказал то, что думаю. Завтра и до самой смерти буду говорить то, что я думаю. Любому человеку. Никогда не скажу то, что я не думаю. Ни под страхом смерти, ни почему. Не скажу. Из аьлча, Кодзоев, аьлар сога, за свои убеждения ты будешь, не только ты будешь отвечать, аьлар, твои сыновья и твои внуки будут рассчитываться, аьлар. Мы мстим, аьлар, тем, кто в 1905 году против коммунистов выступал. В пятом году хана забастовкаш в Москве и Петербурге. Оказывается, уж лувцаш хиннавар цар цу хана. ВаллахӀи, Ӏаьдал дале. В 17-м году мамаш даьнна Ӏаьдал. Ну ладно, делайте, что хотите, а со цӀавера, цӀавеча бадар аьлча, болх хьабалар сона. Хьехаш хилар со, тӀайош. 79-ча шера со эккхавар ишколера. Хьабаьхка, аьлар, в КГБ, Комитет профсоюзной безопасности, хьан ювцаш я КГБ. Ага. Хьан ФСБ я. Е, КГБ, обком партии, обком профсоюз, кхаьнне я решени, аьлар, ты очень плохо влияешь на ингушскую молодёжь, из да вож да чугӀо аьнна, да я аьнна. Шортига со чувера, ТӀой-Юрта бунт хьайра-кх. Полностью ишколе мел дола бер Ӏоарадаьлар. Ну, сона се мел доастам хет, хьо эккхаве учитель вий, бераш хьаух лачкъав со берех. ХӀаа. ТӀаккха лачкъав со берех бахача юртда, юртсовета чу юха, юртда цу чу мел вар вадду. Цул тӀехьагӀа Ӏоболабенна уже гӀаш Назране Ӏобахаб уж. Ӏа мел болх кхы бараш Ӏокхеташ, боккха бараш Ӏокхеташ, кхы цхьа эзар совгӀа саг Назране чубаьннаб. Районе чубоалаш, райкоме чубахаб, райкоме мел, райисполкоме бахаб, цигара саг кораваь вац, районо бахаб, цигара саг кораваь, райком партии бахаб. Цигача райком партии цхьа дийна яхаш цхьа Ӏовдал саг яр, цхьа дӀаьха мераж болаш. Аз аргдацар, из мо яцар. Из мераж хьоаергьяц. Хьаара аьнна, цо бӀеха къамаьл даьдар берашка. Цул тӀехьагӀа харц бӀеха цӀена мел дар цунга дӀа а аьнна, цхьабараш тӀой дитта, из эккха а яь, из болх моттиг хинна, из даьд. Сона цхьа ткъо саг вар уж наӀаргбаьхкараш. Немедленно выходи на работу. Слушайте, я говорю, я вам что, перекати поле, что ли? Вы сказали: «Идите домой, ты вредный человек», я пошёл домой. Теперь вы хотите, чтобы я вернулся назад? Аьлар, говорит, в Далакутских, других школах тоже уже, говорит, мы знаем, что хотят бунтовать. Цул тӀехьагӀа, Даьллахь, дий хьона, наха хьовзам хургба-кх аьнна, малх дӀавахар со. Иштта моттиг хилар. Е книжка аз ма яхаш. Из хӀанз книжка, из ду, цо дувц хьо вале, сайна тховна яхаш. Цхьа, из тхо дӀатӀавале, цхьа хӀама Ӏодийша бакъахьа хетар сона. Экажкъонгий-Юрта хьо балха волаш, хӀама хиннай. А цу хана дехьа школе цхьа из берашта бусалба дешар хьехаш цхьа моттиг хиннай, из Ӏадат. Ер Бадл-Хьажий мурдаш цу хана Ӏаьдало чӀоагӀа готбеш бар. Геттара тӀагӀертар царна, чӀоагӀа тӀагӀертар, хӀана аьлча, шоай къайлагӀа хьужаренаш яьхка, ламаз мишта деза, марха мишта кхаба деза, со се тха дай Хьажий мурдех хиннад, со се массаволча мурдех ва, бусалба саг ва со. ТӀаккха хьужаре йиллаяр-кх. КхоалагӀча тӀехьа Ӏо эш. Хьужаре йиллаяр, Мухьмад яхаш вар из, директор школы волаш, цигача. Цу юххе, цу ишкола юххе хьужаре йилла берашта, дий хьона, Къуръан деша, ламаз, марха, хӀамаш, бусалба хӀамаш хьехаш, Бадл-Хьажий мурдаш. ТӀаккха гӀарс аьнна цхьан дийнахьа наӀарга хьачубаьхкар сона КГБшникаш. Маьрхи бутт болаш ха яр из. «Щас мы поедем», — аьлар. Со учительски дӀачувоалаш, хьалхашка цхьа ниӀ яр тха, цхьа цӀалг дар, цу юкъе ниӀ ца йоалаш, проём йолаш, дехьа чу багӀаш, цу чу «Щас поедем картой, прямо на месте поймаем», — аьлар, этих, мусульманскую эту школу накроем, яхаш, из дувцаш багӀар сона укх чу, сай журнал хьадолаш воаллаш хезар. «Щас, говорит, возьмём завуча», со старший завуч вар. Цул тӀехьагӀа шорттига юха ара а яьнна, Бадл-Хьажий мурдех сайна вовзар воаца цхьа кӀаьнк, массагӀа вола кӀаьнк. «Хье ма вадда! Вадаргва хьо», — аьлар аз. «Хье ма вадда!» Мухьмадага дӀаатта Ӏа, КГБ йоалаеш со ӀотӀавоагӀа. КӀалхара дӀавала аьнна. Мухьмадага аз аьнна, со дӀаиздир аз, дӀаиздича, уж бе, кӀаьнк масса вар. Лийга дар-кх, ший ма дарра. ТӀаккха со юха дӀачуваха, царца из деш, вож деш, рула цхьацца хаттараш, кӀезига къамаьл дахьа, гоабе, цхьа ах сахьат уж гоабе, цул тӀехьагӀа «Поедемте», аьнна, уж машин, УАЗик, уж, мо цхьа машин жах, цу тӀа ӀотӀакхайша, тхо даьхка, тхо Ӏокхаьчача, хӀанз оаха патронировать деш яр, аз патронировать деш яр из школа. Тхо Ӏокхаьчача, дагара йодаш занятие, е цӀе галстукаш йоахкаш лелаш пионераш ба. Даш деш. Дала хьакхалла хӀама дац. Цул тӀехьагӀа из де, фуд-малад аьнна. Хьа шоаш КГБ-ра болга дӀаалац цар, тхо иштта инспектораш дар, тхо облоно аьнна, из аьнна, Хьужаренах пионерский лагерь хиннаяр, хиннаяр. Ай, цӀе галстукаш йоахкаш, хӀанз лелаш кӀаьнкаш ега иштта. Цул тӀехьагӀа, ой, тхо юха даьхкар тхо. Ложный донос яхаш чӀоагӀа раьза бацар. Видимо, эхь бахача мос яхтар. Иштта уж хӀамаш хулар, уж хӀамаш хулар. ХӀанз волаш ва мотт со, Мухьмад, директор вац аз, но геттара къаьна волаш, воккха волаш. Со Мухьмад аьннад яхаш дар царга цу хана, уж баьха лаьтта ма дий школе. Укхаза школа хуле директор хургва со, маьждиг хуле имам хургва со, церковь хуле поп хургва со. Ага, из дувцаш дар цар. Директор волаш чакхваьлар из. ХӀа, ваьлар. Из хӀама иштта хилар. Ну, цу хана иштта дар из. ХӀа. Цу хана марха кхоабача, мархий бетта курашка бе йоаллаш хьачубоалар. Вай бе, вай бе, вай бе. ХӀа. Цу маннара тӀаккха родителаш Ӏаьдало тӀабехар, милице тӀабехар, КГБ тӀабехар кхестабора. ТӀаккха са ученица яр Надя яхаш цхьа гӀазкхий йиӀиг. Ну, аз хьехар фу дар? Саг ше вар хила веза. Шийна Ӏобеча низа саг духьал отта веза. Из низ харц бале. Хьайга я фу йоах хьажа, нагахьа санна цар бакълуй, из бакъдар хьаэца деза, харцлуй, дергдац аз ала деза. Ну, иштта Ӏомабаь бар са, сай дешархой. Иштта Ӏомабаь яр из йиӀиг. Из йиӀиг мишта Ӏомаяьр аьлча, иштта шалта мо йиӀиг яр из. ТӀаккха Шолжа-ГӀалий тӀа медучилище деша ба, изий тха юртара йиӀигаший хиннай кхыяраш. Хьачубаьнна, маршонаш деш, выпейте воды аьнна. ТӀаккха ӀотӀакхаьчача, Лиза яхача гӀалгӀа йиӀига, тӀаюртарча гӀалгӀа йиӀига хий дӀатӀадихьад, мукъа хьаетташ, дӀара хьагӀатташ, моттигашка йиӀига аьннадар: «Поставь на стол воду. У тебя же ураза». ТӀаккха вокхо кхера енна, малча ший дай кхестабер кхел. Цул тӀехьагӀа: «А может, ты мусульман?» «Я мусульманка, аляй бисмилляй». «Мусульманка, поднеси мне воду, я тебе так залеплю, что никогда ты больше не будешь». Цигача йиӀиг эккхаяьр медучилище. Цул тӀехьагӀа дӀатӀаяха: «Ты же училась у Исы Аюповича. Зараза, ты выпила эту воду. Вот посмотришь, Аллах что тебе сделает». Я говорю, да, я. Ты предала не только своего учителя, но и Аллаха ты предала, цу йиӀига аьнна, я говорю, да. Цул тӀехьагӀа цунах фу хилар аьлча, из йиӀиг иман дилла, Мехкей тӀа яхаш нохчий юрт я, цу юрта хӀанз цӀа дизза дезал болаш яхаш я. Иштта хӀамаш да. Иштта хӀамаш да, хӀанз Ильяс. ТӀаккха хӀанз Ӏийса укх «Къаман турпал» яхача ший цу романа тӀара лаьца дувцаргда цо, нагахьа шун хаттар дале, из дергда, деций Ӏийса дӀахо дӀаухаргда. Ӏийса. Укханах сайна, укханах хӀанз ер мисал цхьаькха книжка яздала хӀама язде йиш яр са. Но се воккха хинналга лаьрхӀа, тахан кхоана яхалга лаьрхӀа, хьахьоарчадаь, укх тӀа ӀотӀадахар, ӀотӀадахар. Укх тӀа мел яздаь дола хӀама ца хинна цхьа хӀама дац шоана. Ца хинна хӀама дий? Ца хинна хӀама, цхьа хӀама дац шоана укх тӀа. Цхьабакъда яздархочун говзаллий, цун къоаламо цхьацца хӀама хьокхаш, цхьан оагӀорахьа из деш, кӀезиг-дукха ӀотӀатохаш, Ювелир. Из болх баьб укх тӀа, цига дийнахьа ца хинна хӀама цхьа хӀама дац шоана. Исбахьален литература ма дий из? Да, исбахьален литература ма дий ер. 25 шера, 25 шера топ бера Ӏо ца хецаш, цу боккхача импере низа духьал латта вола саг, из турпал хац сона, ийс, укх, ийс турпал, къаман турпал аьнна язде дезар укх тӀа. Ийс турпал аьнна. ХӀа, из вал дувца хабар дац. Дала хьакъ хӀама ховргда шоана. Цхьа бийса ара яккхал шоай. Цхьа бийса дӀаара дахе, ара яккхал цхьа бийса ца хиллалца. ТӀаккха ховргда шоана, 25 шера цо из леладаьр да из. ТӀаккха из маьрша йоаккхаш хиннаяц цо. Даиман дий хьона хӀанз-хӀанз яхаш, иштта лийннав ер. Вахара хьогаш нах хиннаб ераш, чӀоагӀа е Хушбарнаькъан цхьа дезал, мишта оал, хьаьша да хьалха чӀоагӀа лоархӀар из, хьаьша да лоархӀаш. Чувенача хьаьша дий хьона эрдаьккха Ӏооттаяь сискал хургйолаш, цун бала гӀайба а мотт а юргӀа хургболаш, хӀатоне нахацара дика во а леладеш, цхьа довне нах боацаш, иштта нах хиннаб ераш. Хушбаров Ахьмада да герой гражданской войны хиннав тӀем тӀара. ТӀаккха цу тӀем тӀа довна цига кхийттача герзах венна укхун да, из човнаш хьайна. Ераш шоаш чӀоагӀа маьрша баха гӀерташ нах хиннаб. Цхьабакъда, уж совет Ӏаьдал хӀанзара дар муча дӀаяхьа вож декар. Дер дац. Вож декар из шоллагӀа хӀама. Ну, цу хана хиннар, хьо хӀама хьадеш вале, хьо ваха гӀерташ вале, хьона, хьо чувоалл тоӀалий. КӀезига дий хьона, дӀа кура йисте, из де, хоза де, хьа из дича, цу сахьте хьабаьхке кирпишкаш лаьрхӀа, хьаалбий лаьрхӀа, хьо чувоалл. А цхьаннахьа из даьд ер аьнна. Тамашийна Ӏаьдал да, нах ца бахийта гӀерташ дий, нах ца бахийта. Вообще, нийса аьлча дий, укх гӀазкхий паччахьалкхе йий, Иван Грозный дийнахьа хьадоагӀаш хилча, даиман дий хьона бахача наха дий хьона форд хьаетташ хьадоагӀаш Ӏаьдал да ер. Хайна дика хургда аьнна хӀама дац хӀанзчул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча, лелаеш план хьагур из да. Аз укх тӀа ӀотӀадахийтар сайна дахдаш мегаргда мел аьнна хетар, ӀотӀадахийтар аз укх тӀа. Лейсат Байсарова яхаш, цхьа зӀамигача эбарг, кхалнаьха эбаргий тоабан тхьамада йолаш, гӀалгӀай кхалсаг хиннай, нохчашка маьре хиннай из. Она была чемпион СССР по стрельбе, по снайпер. Была. Из цун мар, хьадувцара, ер первый, хьалхара моттиг йоаккхаш хиннай, мар шоллагӀа моттиг йоаккхаш хиннай. Снайпераш хиннаб уж, милице балха хиннаб уж. Вай арадоахача дийнахьа шоай къаман моастагӀал шоаш лелаяр хайначул тӀехьагӀа эбарг баьннаб уж. ДӀа хьалха они комсомол, коммунизм, оаха ираз де дохк вай, вай къаман дийна тоаде дохк вай яхаш, цу Ӏеха мара лелабаь уж, мохк бохабе эб дийнахьа арабаьнна, цу тӀа мар вийнав цун, мар вийначул тӀехьагӀа Лайсат шелийнай, гӀалгӀай лоамашка хьаена, олмазаш оалаш хиннад цу кхалнаха шоай, олмазаш яхар амазонкаш. Бакъдар аьлча, е къонахий къахетабе хиннаб, кхалнах дом дӀабохийташ хиннаб. ТӀакхаьчача. Къахетам боацаш. ХӀана аьлча, дезалах ехача, берах ехача, дезал Ӏобеш, маьрша нах кхоабаш, мар лелавеш, маьр-дай цӀай лелабеш, хьаьша да лелавеш, шийна ях лела езаш йола саг акха яьккхача, цо дергдар шоашта ма хой шоана. Топ дийра из деш. Цул тӀехьагӀа гӀалгӀай арме дӀа-хьа ехачул тӀехьагӀа, 57-ча шера ехачул тӀехьагӀа, Лайсат къайлагӀа Гуржех дӀаэха яхай. Кхы Ӏаьдал мале мича еза. Дукха яц цун. Ши-кхо шу мара дац из енна, геттара йоккха саг волаш. Арме дӀа-хьа хийца. Иштта хӀамаш хиннад. Из гӀалгӀай хиннай из, хиннай? Хиннай, ГалашкарагӀа хиннай из. Цхьабараш ТӀонганаькъан хиннай йоах, вокхар Танганаькъан хиннай йоах. Ну, царех цхьа. Даггара аз тахкача, сона хӀанзалца хайнадац, но галашкара хиннай из. Ну, доал дер, это одно из подтверждений армии Ахмета Хучмара. Иштта лийннав из къонах. Укхун хӀанз тӀехьара хайнад сона, сесаг хиннай укхун гуржий Этери. Аз укх тӀа хьаяьй из. Ахьмад гобаь, цхьа гуржий гӀала чу гобаь, башни хиннай-кх из, гӀала чу гобаь из волаш. Ахьмада оалар йоах, 17 патрон мара йисаяцар сога дӀатоха. 17 патрон мара йисаяцар сога йоах, бӀарчча рота хиннай гобаьр. Цул тӀехьагӀа: «Ахмедико, — аьнна, — ер хьаювхавижача, и хьаделладенна, нийсса ах гуржий йоӀ хьатӀаяьннай». «Хьо малий?» — аьлча, «Со даьрий хьа сесаг». «Ай, де, сона бевза цхьа мучар йоах». «А, цунах хьо кӀалхарваргвац. Аз хьона шортта дӀакхосса хӀама енай, вайна яа хӀама енай». Цул тӀехьагӀа патронаш хьа из даь, цул тӀехьагӀа укхо кхо ца еш, дов дӀадолалуш, вожаш тӀашка баьннаб, Ӏохайша дика шоашта хачапури, из я. Са наьна даь гӀала я ер, аьннад. Са наьна даь. ХӀаа. Укх кӀал гӀолла хи лелар да, аьнна, подземный ход. Цига чухьал хьатӀаяьннай, со зӀамига йиӀиг йолаш, укхаза лайза лела йиӀиг я со. ХӀанз тхов, хӀанз тӀабаха бухьаргбац хьона, аьннад, но бийсан тӀагӀорта хьожаргба хьона, аьннад. ТӀаккха вай шиъ укхаза дӀагӀорта, аьннад. Уж, из хӀанз хетаргахьа цу нохчашка, Гуржах бахача нохчашца цар дийшача саго мах баь, цхьа моттиг хиннай йоах из, хӀаа. Из Этери сона кораяьнцар. Но чӀоагӀа ер да. Цу Хучбаров Ахьмада дов деш, цун воша кӀалвиса хиннав милиционер. Доккхий уллаш. Цул тӀехьагӀа, ну, сихбеннача наха дӀаваккха аьнна, тӀатохаш укхо техта яц, всё. ГӀалгӀай тӀем закон даьннад, ер веша волаш саг ва. Цул тӀехьагӀа ше укхо чов йийхка, да, хьунагӀа дахча да венаш вола цхьа гуржий вий, цун дахча тӀера Ӏодаьккха, е саг, хьо юрта хьолах сиха из кхаччалца аьнна. Вот, иштта, хӀа, луш бокъо цхьа палаван, оал цу гуржаша палаван, ва из аьнна, иштта хиннад. Укхо леладаьр доккха хӀама да. Укхо леладаьр доккха хӀама да. Цхьаъ хов сона. Ер дӀакара мишта вахав аьлча, гӀалгӀай боккхий нах хий, дийша нах хий, цӀихеза нах ба яхаш нах хий, овлияаш тайпа ба яхаш бола нах хий, хьаухаш, Тбилисе Ӏохувш. ТӀаккха цу лоам хьаухаш, цу наха дӀакхеташ. Шо укхаза абрагаш соц-соций тхо цӀадахкийтац. Шо укхаза лелача хана тхо цӀадахийтадолаш дац, тхона кхычахьа цхьаннахьа республика е гӀерт. ХӀа, е Павлодарский край, е цхьаннахьа, е из де гӀерт. Боккъала шо соцадалар укхазара яхаш. Цар баьча низагӀа ший къаман зулам ца де сацав Ахьмад. ДӀакара вахав из. ДӀакара вахав из. Ну, цхьабакъда сога хаьттача гӀулакх вацар. Тахан Ахьмади кхо-виъ цун новкъостий цу хана дӀакара ца болхаш, цу лоам чу Ӏийна баларе, из Пригородный района гӀалгӀай хургьяр. ХӀана аьлча, гӀалгӀай кхестабе уж бацар, шо дӀагӀо аьлча, уж дӀагӀоргбар. ХӀана аьлча, царна ховш хиннад. Яндарера кашамаш дохадаь, дохадаь, клуб яьй. Клуб яьчул тӀехьагӀа ӀотӀабаьхкаб уж. Колхозни собрани йолча. ХӀираш даьд из, даьдий? ХӀираш даьд. ӀотӀабаьхкаб. Оаш даьр сий доацаш хӀама да, вай уллув дахаш къамаш да. Ай, тха бейнаш нахацара хӀана из да оаш? Салани хӀама хьае еза оаш, шоашта еза клуб. Уж чӀоагӀа во даь хӀама да оаш. Кхы ма делаш ер мо хӀама, цӀаькха оаш дой, мегаргдац шо аьнначул тӀехьагӀа, Ӏаьдало хьатӀадена, хӀанз шоай дар оттаде, обкомера хьатӀабаьхка нах хьакхийхар бе еза аьннад, материал шортта латт, гӀалгӀай чуртамаш. Цул тӀехьагӀа, шарча дӀа а дожаш, ши уст би дӀа а дожаш, муш дӀа а дийхе, катехаш, узадеш, Ӏодоаккхаш. Хоза наькъа юкъе Ӏооттаяь истолли, цу тӀа латташ чайник аракаи, варашта-марашта яхаш деш къамаьлаши, хӀаа, вай иштта да яхаш. Цига уж ӀотӀакхаьчача Ӏибаргаш ӀотӀаэтта, кашамашка мел хиннар вийнав. ХӀаа. ДӀачудаьхка хьакхийша хьакхарча хана, Ӏарадаьхка, уж Ӏарадаьхка. Цу чу хьачудаьхка шарч доадаьд, кашамаш дохаде, чуртамаш дохаде, шарч доадаьд. Цул тӀехьагӀа дӀа ма аьннадарий оаха шуга. Ер болх ма лелабе. Ше доа чурт оаш хьа мел даьккха хьадай оаха, йисте Ӏодахкалаш юха. ЦӀаькха оаш кулгал мегаргдац. Вай гӀалаш уж бахьане йисар. ГӀалгӀай арми бахьане. Хучбар Ахьмад. Вай кашамаш из бахьане дисадар. Вай цхьадола диса маьждигаш духьал уж бахьане дисадар. Декрет хьалтохаш. Ер морг ма лелаш. Декрет тохаш хиннад. Уда яздаь Ахьмада теха, предвыборный, декрет цо теха, уда да из. Оаш дийша дийхад цо. Аз гӀазкхий меттала ший долча баса ӀотӀаяздаьд из. Сона, из мичахьа хезар аьлча, 58-гӀча шера, 58-м году. ГӀазкхий меттала яхар аз вай гӀалгӀай кхетамча хет гӀалгӀай меттала. Галашка милице чу бийса яьккхар аз. Ну, бийса яьккха сайна дӀачуваха. Цу чу тха даь-веший воӀ вар база. ГӀазкхий воккха саг вар цига чу милиционер. Цун киса доаллар из каьхат. Хучбаров Ахьмада хьатеха декрет дий, предвыборное обещание. Вот, йолаш я из, предвыборное обещание. Нагахьа санна шо раьза дале, аз шоана Ӏоеша дихкас. 71-лагӀа да из. Предвыборное слово яздаьд цо, аз кокахь оттадаьд обещание. ХӀанз дар шоана. Хучмарова Ахмеда Осиевича к русскому народу. 36-гӀа шера, в 36-м году. Перевыборы были, Сталин тӀехьа конституци из деш, Сталина хоржа моттиг хиннай из. Ва, русские люди, я обращаюсь к вам не потому, что вы лучше других или умнее других народов этого проклятого государства, а потому что вас больше, чем всех. А я Хучмаров Ахмад, самый большой начальник на Кавказе. Я это узнал сам. Я думал, кого в этом проклятом государстве почитают большого начальника? А почитают не того, кого уважают и кто умён. Почитают того, кого боятся. Так? Так. Раз это так, то я самый большой начальник на Кавказе. Так как меня боятся даже ваши начальники и командиры. Свои кавказские люди меня уважают. Здесь так заведено уважать по достоинству, за доброту и справедливость. А у вас это не любят. О, вы совсем запутались. Где правда, где ложь, не знаете. Русские люди, слушайте Ахмада внимательно и передайте вашим начальникам и командирам. Валлахи, они трусы и лгуны. Валлахи, трусами и лгунами были их предки и предки их предков. Таким у нас на Кавказе не доверяет даже стадо коров. А я, Хучмаров Ахмад, врать не умею совсем, а страх не знаю, что такое. Моё слово крепче, чем моя шинель, очевиднее, чем эта гора, и чисто, как наше небо. Вот такой Хучмаров Ахмад Осиевич. Вам, русским людям, надо избрать меня своим пачахом, потому что мне стало вас очень жалко. Я хочу вас спасти и научить жить по-человечески. Вас разучили жить по-человечески. Один ублюдок сидит у вас в Кремле, курит трубку и ходит туда-сюда, туда-сюда, чтобы люди думали, что он очень занят заботой о государстве. И чтобы русские думали, что он большой человек. Вы что, совсем ослепли? Это вы, русские люди, внушили ему, что он большой человек, и разрешили делать с вами, что он захочет. А он пьёт человеческую кровь. Ай-яй-яй-яй. Вы смотрите, трубка дымит, а этот карлик ходит туда-сюда, туда-сюда. Он большую думу думает. А он, правда, думу думает, думает, как из рук ваших детишек вырвать последний кусок хлеба. А вы собираетесь толпами и кричите: «Во, он большой человек, во, он большой человек. Ой, какой он большой». Есть ещё второй, которого вы нарекли тоже большим человеком, самый большой кобель в этом проклятом государстве. Бегает за каждой сучкой, которая поднимает хвост и даже портит чужих дочек. Жаль, что моя винтовка такая короткая, что не достаёт до этих нелюдей. Я бы быстро поставил их на место, а вас бы, бедные русские люди, освободил. Я удивляюсь вам. Вы же большой народ. Вас тысячами гонят на бойни, а вы, идя под нож, поёте славу своим палачам. Что это? Вас запрягают, как вола, а вы покорно тянете позорное ярмо? Вы спите? Тогда проснитесь. Оглянитесь вокруг, посмотрите, как живут другие люди. Астагфируллах. Так как среди вас, среди 100 миллионов нет претендентов, способных занять высокий пост паччахьа, то я предлагаю вам себя. Я много размышлял и уже придумал, как вас освободить от ига большевиков. Сделаем так. Значит, я в скобках пишу предвыборная программа. А что это? Для большевиков мы устроим где-нибудь в диком месте то, что они готовят для других. Их социализм сделаем. Лагеря. Лес рубить, уголь копать, руду добывать, каналы копать, всякие полезные для государства дела делать. В руки им дадим лопаты, кирки, ломы, добротные тачки. Кушать дадим то, что они давали другим кушать в лагерях. Одевать то, что они одевали других. И всё. Раз они этого хотели, они этого получат. А ЦК ВКПб, ЧК ГПУ и такие, как они, Это уже готовые команды чистильщиков уборных в сёлах и городах. Хоть немного пользы будет от них для людей. Убивать не надо. Нельзя приучать людей в государстве проливать кровь, как делают они. Какая глубокая мысль. А не надо приучать людей убивать. Даже для этого шакала с трубкой найдём место сторожа в сельском амбаре. Пусть курит трубку и ходит всю ночь туда-сюда, туда-сюда. А кобыля продадим англичанам за хороший трактор. Я слышал, что англичане выводят новую породу собак. Сук у них много, а хороших кобылей мало. Тут хорошо надо поторговаться, может, два трактора выторговать. Дальше что я сделаю? Тюрьмы только для преступников, а не для честных людей, как заведено в нашем проклятом государстве. Умных и хороших людей обеспечить всем необходимым и схвалить, чтобы все знали про них. А то у нас дураков хвалят, а умных ругают. Потому дураки возгордились. Писатели не в камерах должны сидеть, а в светлых комнатах и писать интересные книги. Рабочие пусть делают хорошие инструменты и машины, такие, как у немцев. Крестьяне пусть работают на полях, пашут землю, растят кукурузу, пшеницу и другие вкусные вещи. Пастухи пусть разводят скот, чтобы было вдоволь мяса и молока. Дети должны быть сытые и одетые. В одной руке книга, а в другой руке большой кусок хлеба. Понятно? Большой кусок с маслом. Всех честных и умных людей сделаю руководителями там, где они живут. Людей, которые молятся Богу, трогать не разрешу. Это хорошие люди. Пусть мусульмане молятся по-мусульмански, а христиане по-христиански. А скандалить нельзя. Бог у всех один, и всё. Вот такую я конституцию издам, если вы меня изберёте начальником, паччахьом. А это, что усатый шакал с кобелём издали, не конституция, это проституция. Русские, вы добрые и трудолюбивые люди, но, ей-богу, очень кислый и слабый народ. И мне вас очень жалко. Русский народ, принимай мою конституцию, выбирай меня паччахьом. Долой сталинские проституции, да здравствует Хучмаровская конституция. Хучмаров Ахмад Асиевич, 1936 год. Воккхача сага киса доаллар, цу хана хьаехкаш, гӀалашта, хьаехкаш хиннадар. Химический карандаш яхаш бар, иштта доадбуча дий хьона, шек хьадоагӀаш. Цу карандаш яздаь. Я, ну, аз дословно дац, хӀана аьлча, сайна хьадагадоагӀар дий аз, иштта оттадаьд аз. А из каьхат хьадаккха Ӏодеша аьттув мишта баьб? Ай? Из каьхат. Каьхат сайна, сона дагадоагӀар, шозза-кхозза ма дийшадарий оаха. Ну, дукхагӀдар сона дагадоагӀар. Ну, аз, из дий хьона дешаш дий, проклятом государстве, из вож яха, из шийдар дагадоагӀар. Аз, ну, хьамоттар-кх из сайна, сай аьттув болча тайпара. Иштта-кх из даха. Дош дешаца нийсдаьд аьлча нийса хургдац. Иштта яздаьр аз ер Ахьмад, цул тӀехьа лаьцар, лаьца Ӏотӏавига, суд яьяр Тбилисе. ТӀаккха укхаза шоана ма харра оаш дийша дале. Аз кхо хӀама, кхо корта ба ер гӀазкхий меттала язбаьр. ХӀана аьлча, из каьхат ший долча ба. Хургдолаш, тӀаккха суде хиннар, из долаш, тӀаккха цхьаькха цхьа гӀазкхий учитель я укхаза, Обышт яха хилар. Цунга хьадена каьхат да из, Сибрера Ӏобигачул тӀехьагӀа хьадена каьхат из, из каьхат. Уж кхо хӀама гӀазкхий меттала из даьд аз. Цхьабарашта мотт гӀазкхий меттаца со моастагӀал долаш ба. ГӀазкхий мотт баьржа мотт ба, исбахьален чӀоагӀа хоза мотт ба, гӀазкхашта хоза мотт ба. ГӀалгӀашта гӀалгӀай мотт хоза ба. ТӀаккха цхьаькха да. Вай къаман цхьацца дола хӀамаш иштта дикал даьннад. Лакхера дар лохе долаш, доацаш, лакхе вар лакхе доацаш. Вай турпалаш, къаман турпалаш ба яхаш, тахан бувцараш ба, дӀа паччахьага а доахаш, дӀа японцех лийтараш, дӀа австрийцех лийтараш. Уж эсала нах хиннаб яхац аз. Уж зовза нах хиннаб яхац, уж къонахчун делаш, дийна долаш нах хиннаб. Цхьабакъда къаман турпал аз царех аргдац, хӀана аьлча, гӀалгӀай къаман ер шо масал царгара баьнна пайда боацандаь. Сога хаьттача, гӀалгӀай турпал малув? ГӀалгӀай къаман кхалсаг вале, маӀасаг вале, гӀалгӀай къаман Ӏадал дий, ший са дале, ший хало яле, из дале, гӀалгӀай къам бахьане, ший къам бахьане цо хьийгар-кх. Из къахьийгар, из лоархӀ аз. Царех Хушбаров Ахьмад ва, оаш дийша дийхад цо «Сулумбик Сагопшинский» яхар, гӀазкхий меттала яздаьр. ТӀаккха Сулумбик ва. Вот, хӀай? ХӀанз Ӏийса, вай хӀанз ах даьннад вайна, шоллагӀа кхоалагӀчох. Вайга кхы ах сахьат хайсай, хӀама вайна мел еза, малхбуза ламаз ха эттай вай, тӀаккха из бахьан долаш. ХӀанз хьо раьза вале, хаттарашка ладувгӀаргда вай. Аз ладувгӀаргда, сай ховр аргда аз. ВорхӀ запрет, закон дарий? ХӀаа. Из цох лаьца аргда, мишта даьд, малув из? Хьажал, тахан вай, тахан е республика бакъбатта дӀадола ма денна дац вай. Вай къам даиман паччахьалкхе йолаш даьха къам да. Вай паччахьалкхе мишта хиннай аьлча, низагӀа вӀашагӀъелла хинна яц из. НизагӀа вӀашагӀъелла хинна яц из. Вай гӀалгӀаша еш йола суд мишта хиннай аьлча, хӀанз вай Ӏохайша дагӀий, Ӏийса, хьо тхона мегаш вац, кхело хьакхайкадаьд из. Мехко къоабалъяьй из хила. Шо Ӏохайша дагӀа, со хьатӀавоагӀа. Ӏохов со. НизагӀа Ӏохов со, делахь, цкъа шозза Ӏохайча, дӀа чӀоагӀа хов со. Шо хьалгӀайтте дӀадолх. Со царна тӀа. Кхы йистхилац из ала ховш, аз шоштига Ӏоатта волаш. ТӀаккха хов сона се иша. Цу тайпара эзделаца, гӀулакхаца вӀашагӀъелла паччахьалкхе хиннай. ТӀема бокъонаш ворхӀ бехкам оалаш хиннад, ворхӀ бехкам. Из хийцар, из ворхӀ бехкам бохабаь могадеш хиннадац. ГӀалгӀай къамо цу хана дукха тӀемаш леладаьд. ГӀалгӀай къам цу хана доккха хиннад. Эльхотово яха моттиг я, цигача лаьттай вай гӀалгӀай, Ков яхаш моттиг хиннай из, пограничная застава. Цигача лаьттай гӀалгӀай. ХӀанз хӀирий мел бахаш ба, мохк берригаш гӀалгӀай бахаш хиннаб. Часть, хӀанз уж лоамаца хьатӀа, дихьара хьатӀабахаш бола гуржий бий, цига дукхагӀбараш, хӀанз довлой, дувалой гӀалгӀай баьнна ба хьона уж. Дугурой, дигорцы, аслини уж гӀалгӀай баьнна ба. Уж шоашта хов цхьабараш. Ну, лечкъам ба. Иштта хӀамаш да. ТӀаккха бехкам хиннаб. Болх бе йиш йолаш хиннабац уж, ворхӀ бехкам. Военный трибунал хиннай из? Хиннай из, внутренний кодекс хиннай из. Кодекс. Кодекс. Военный кодекс. Кодекс. Дала лораволва хьо яхаш дола из. Дала лораволва хьо воккхача сага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо кхалсага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо, Дала лораволва хьо воккхача сага цӀийнах, кхалсага цӀийнах, бера цӀийнах, доархошта цӀийнах, раненый Ӏовеша вола. Маьрша вахача сага цӀийнах, Далла гӀулакх деш бола нах, кераста вале, бусалба вале, цунна дӀатӀакховдар мегаш хиннадац. Уж ворхӀ бехкам чӀоагӀа хиннаб Ӏаламат. Уж болх беш хиннабац. ТӀеххьара зов аьнна ши тур вӀашагӀкхийтта къаьстачул тӀехьагӀа дий, даьлар из. Из къоабалдеш, из леладеш гӀалгӀай къаман хиннадац. Дохвенча саго, я буду рассердитый, аьнна, из ший къовла. Ший дог къовла ца хайнар къонах вац, цудухьа валаш хиннад. Ший дог къовла ца ховр. ХӀаа. Иштта вайна дукха дайнад Ӏаламате. О, вай. Са хана дукха хӀама дайнад. Са хана ийс бахьанена лаьрхӀача, вот, искусство хӀама я. 25 йоӀ хьачуяь ура оттар кагийча наха. Кагий нах Ӏоховшар. Цу 20 йоӀах цаӀ дӀаеннача темах хьаийца йиш моментом йиш вӀашагӀъелла, цу сахьте. Дешаш вӀашагӀъелла или дӀаала ца ховра, дурачка иштта. Импровизаци йиш цу сахьте. Кагийча наха фу нах деш хӀама йиш йоаккха хургдар малагӀа яр аьле, дӀакхайде пондар хьаийце, цу сахьте йиш вӀашагӀъелле. Моментом. Мелоди, гӀайгӀане яле, гӀайгӀане, дин ле, тайжа яле, тайжа, вӀашагӀъелле, цу сахьте из дий хьона, цу тӀа йола, цунца товш йола стихаш ше вӀашагӀъелле, дӀаоалар со зӀамига саг волча хана. Тахан гӀалгӀашта юкъе 10 йоӀ, из хьадергдолаш, 10 йоӀ хургьяц. Цу хана баргаш бар мехка. Из хьадергдоацар, ловзарг хьаяхацар, хӀана аьлча, Ӏовдалга лоархӀар цунах. Цу моча мехка, из хьаде ца бохача мехкарех бийта хьалкхувш оалар. Мел бар тӀаккха, тахан вай царна хьалхашка кура сотдалдо. Иштта из бар. Эздий доацаш дола дош, да, шоашкара да, дац, ворхӀ де багӀе. ХӀа, прям Ӏодахача, хӀанз жоп дала воал со Ӏа яхар. Тхо Сибре Ӏодахача, тхо бераш цу сахьте мотт хӀама Ӏомабой моллагӀа. Тхона немций мотт ховр, сона сай немций мотт ховр, казахий мотт ховр, украинций мотт ховр. ГӀазкхий бар дӀабаьлча. Цхьабакъда, арахьа ловзар хьачу а ваьнна, наӀараш цӀена хоадеш хьачуваьлча, гӀазкхий дош аьлча, ларихи тӀоара кхетар лаьттах тухуш. Укх чу бувцаргбац оалар, жӀалей мотт. Укх чу бувцаргбац оалар. ГӀалгӀа мел волчун шоай даьшка дӀахоаттаду оаш. Арахьа, наӀар арахьа уллаш пахашка яр. Сибре арахьа уллаш. Фу оалар аьлча, цига уж пахашка тӀа когаш Ӏохьакхе, кхыбола метташ Ӏодахке, бисмил даьккхе, гӀалгӀай мотт хьалха баьккхе хьачувала оалар цох. Из чӀоагӀа дар, наха ховр из чӀоагӀа, дӀачӀоагӀдар дийцача меттаца из хӀама дар. Вай меттаца вай чӀоагӀденнача хана, вай мел дола Ӏадатаца вай чӀоагӀдар. Мотт балар, къам балар оал. Таханарча дийнахьа кагий хьатӀакхийна хӀанз шун ноахал дий, шун ноахал, шун поколени. Шоана дукха да Ӏаткъаш хӀамаш. Шоана тӀа дий хьона Ӏарбий Ӏаткъ. ХӀа, оаш яха кочамаш тӀа ца юхе, шу бусалба дац йоах. Ва фу наьха бер ца дой, бусалба дац йоах. Фу наьха бер ца дой, бусалба дац йоах. Итт Ӏохайша хӀама ца дой, бусалба дац йоах. Из бакъ дац. Къуръан, сунна пророка вай кхоачашдирий, дӀахо мел дар вай гӀалгӀай дар леладе деза вай. Оаш, хӀана аьлча вай гӀалгӀай Ӏадаташ укхаза укх Даькъастен чу хьакхийнад, а цар гӀомарашта юкъе бахаш бола, царна, цар шоай да гӀулакхаш, шоай хӀамаш да, шоай, царна из нийса да. Цига уж нах Ӏохайшача вай из царна юкъе леладе деза. Цхьабакъда вайна тӀагӀерташ, массавар вай гӀулакхаш дукха дӀагӀерташ, вайна тӀагӀерта тӀаккха из чӀоагӀа дийхад вай гӀулакхаш тӀехьашка дахача. ХӀа. Цу Казахстане тхо чӀоагӀа духьал латтар шоана. Вай чӀоагӀа духьал латтар хийра хӀама дий хьачудоагӀаш дола хӀама. ЧӀоагӀа духьал латтар Ӏаламат. ХӀа. Цхьа хӀама цигачара оаха наггахьа мара кераста саг йоалае, цӀа йоалаензар шоана. Из йоалаяр, да, иман далийтий вож де, шозза-кхозза хӀама хилар из, цхьаболча наггахьа, но, хӀа, тахан мо дацар. ТӀаккха хӀанз тахан из къаьстта е дий хьона, е демократи, е хӀама е яржачул тӀехьагӀа дий, гӀурр аьнна, хьатӀахьа лерг, из ӀотӀабаьржар-кх вайна из лоам. ТӀаккха кегаденна, оаш фу леладу хахьта шоана. Я имею в виду шун ноахала. ХӀа. Даьш фу леладу. Тахан музыка гӀалгӀай цӀенъенна дӀаяьннай. Сехана ладувгӀаш ваьгӀав со. Даггара дий хьона хӀара шоай из я вай музыка хийца йодаш я, сона йодаш йола ашараш. ГӀалгӀай пандар хӀама оза меге, из хьарам да, из лерхӀам дац. Так, из цхьа оагӀув дӀаяьлар, халхар дӀа ма даьннадий. Мехкарий кагий нахий вӀашагӀкхетар дӀа ма даьннадий. Мехкарий, вот, мехкарий кагий нах хьалха вӀашагӀкхеташ ловзар хулаш. Ура латташ мехкарий хулар, Ӏохайна багӀаш кагий нах хулар. Кагий наьха тхьамада хулар. Мехкарий тхьамада хулар, фусам-нана хулар, царна юххе латташ цӀена найц хулар. Цхьа харцахьа хӀама я, эздий доаца хӀама я цу чу хилацар. Из ловзар дӀадаьнначул тӀехьагӀа цхьан цу кӀира, цу цхьан шин кӀира пхиъ-ялх, дий хьона, зоахалол хьахулар. Цунах. ДӀахьа телаш хаттараш дар, хьаькъал кӀоарга мишта да, мехкараш, цу хана хийла фу долаш кагийча наха мехкараш хаттар хьаделча дий, хаттар хьаделча, кагийча наха из дош дашха ца ховш. КӀалвала саг вохийтар, фуннех даьд цхьа воккха саг вацар хатта аьле. Говзаца вохийтар. Цо кӀоарга дале хаттар. ХӀа, из тахан мичад? Тахан вай телевизор е бӀеха мел дола хӀама да вайна хьахьехар. Цу чура. Дала мурдо, аз тха цӀагӀа хьалотеш яц из да, программи Украинах ваханца хьажа. Из хьайел аз кхы хьайел. Цу чу вай хьаӀомаде дика хӀама дац, Дала хьакхалла. Вай мел дар. Укх даьла лаьтта, сога хаьттача. Цхьан дийшача зӀамсаго аьлар из, ну, Даьла салам хилда, Элчо аьнна доах, хоза мел дола хӀама дий, хьадахьа бусалба. ХӀанз цо аз даггара уйла йича, из хьакхоачашде гӀертар, вай тахан лела, вай даьша леладаь гӀалгӀай эздел дий, из хьадоаладе гӀерташ хиннав уж цу Ӏарбашта. Къахьийгад цо. А вай из дита гӀерташ да тахан. Хьажал, юрта юкъе вола йоӀ дӀайода, шийга ший наькъа гӀолла. Машенаца дӀавода зӀамсаг. ЖагӀа аьле, машен екий. Из мо хӀама тхо зӀамига долча хана хилча хийла даьнна бац цӀел хьокхаш. Из къа хӀама хиннача. Из фуд? Со лай ва, со Ӏовдал ва хьо, я дурак, йоах цо. Ты меня извини. Я дурак. Я губошлёп. Валёк я, йоах, не ингуш. Из мо хӀама дацар. Вай телевидене цхьа йоӀ йир сона, московски телевидене цхьа хьогара интервью эца еза. Боккъала вадалар со, аьлар, аз телевиденеца дукха тийшабелхаш дац сона. Аз де. ТӀаккха хӀанз тха ваӀдашта гӀолла хаттар далар зӀамига сага мехкарашта юкъера гӀулакх. ГӀазкхий меттала къамаьл деш ва со. Аз аьлар, вот, точно. Ни один ингуш, аьлар аз, не объяснялся в своей любви где-то под забором или ночью под кустами. Он приходил к ней домой, при людях говорил, и ни один ингуш не считал, что это позорно для него. Сона дагадоагӀаш, иштта багӀаш бола кагий нах, ура латта мехкарий, ший дог безам дий, свою любовь, хийца дӀадувцар йоӀага, Ӏохай. Лоха вале. ХӀут, яхар, вукхар, ну чё вам, ну чё, дог долаш саг я хьо, ат яхар, объяснялся. Это не считалось позором, наоборот, из чӀоагӀа сий долаш лоархӀ из къонах дий хьона, из дӀаалхар, хийла динет гӀоргйоацар, Ӏа йоше, Ӏа яхар да хьо, валар. Ӏа яхар да хьо, яӀни. Хийла саг эхвеш хӀама дий из. И что вот эта зараза мне сделала? Она что сделала? Ни один ингуш не объяснялся своей избраннице в любви, она отрезала. Получилось, что я... Контекст вырвала. Вождей из-под кустами яхар, из гӀалгӀа гӀазкхашта Ӏоттар еш, из доландаь, царна когах мотт хьакха, цу Даьла наӀалт хилар ва, из яхар сона. Вы меня извините. Даькъан бетта дий хьона, цӀагӀара аравала со хьожар, нах, фу дӀадувцар гӀалгӀай къаман яхар, нах сайга лерхӀа хилар. Ну, хӀа, Ӏа мел ца доаллаш да сар са. Иса бетта шу дош дар аз, шу дош. Из мотт барий, гӀалгӀай мотт ийцар вай, ну, Ӏарбий дар аьнна, цхьа хоза яр аз, шу-кхо дӀа вай вӀашагӀкхийтар. Из ала, из Ӏарбий мотт. А, метта хьалха, я, метташ, дунен мел дола метташ. Аз яздаь книжкаш шоана бӀаргадайна ма дий из. Ер мо сом да уж. Дешаш деза шоана цига, материал нужен. Кхозза деза, вӀашта цӀенош хьаде материал дезий? Из мо да шоана. Дешаш да шоана уж. Уж гӀалгӀай дешаш дийцаре, аз яздергдац. Сога хаьттача, база ба, эггара база мала ба, укх дунен тӀара мотт аьлча, аз Ӏарбий мотт ба аьнна, хӀана аьлча Къуръанаца метта Дала доссийта. Из дӀатӀадехке, хьатӀадехке йиш йолаш хӀама дац. ШоллагӀбар гӀалгӀай бар ба, бӀаргаш шеко яц. Эзотерический. Ага, эзотерический язык. Аз, да, философца тахкаб аз. Метташ тайп-тайпара ба чувственные языки. Ши-ши лахаш долаш ба из, научные языки, из важно. ГӀалгӀай бар эзотерический язык. Из ваьхьа да аьлча кхыча дигиташ. Сигалара бесса мотт. Нухь-пайхамаро бийса мотт ба-кх. БӀаргаш шеко яц. Я Расул, Иса. Тимур вар вай кулг долаш тӀа, из ваьлча. Бац хаттар дар са, Лайсай Басаров вар из. Сона цхьа бӀаргадайнад, интервью йолаш санна, Грузи даха яхар цига енай йоах цхьаболчар, из денай йоах. Енай. Из, фу даьд аьлча, е совет Ӏаьдал дукхалца лачкъа яьгӀай из, цхьаннахьа маьре яха яьгӀай из. Цул тӀехьагӀа цӀа а ена, ший маьр тӀа баьхача юрта 3 шу хьалха енай из. Мужич. Ага. Гуржаш. Ахмедский район, да? Нохчий. Нохчий. Лоам енай из. Ибраш. Со Москве ца веча, хьаежа передай, ладувгӀа аз. Со аз жоп, вай даар долча хӀама сахьте далаш шоаш далар, амма бакъда хӀанз дала хӀама ва аьлча, вай хаттар. Хьалуш дола жоп массанена Ӏохайша бакъахьа хет. ХӀанз масштабная программа по спасению нации эрсий меттала аьлча, тхо вӀашагӀъелла саг вац, цхьана хьехаш яц, хьалдоаккхаш дац, амма бакъда хӀанз тхо укхаза даже хӀанз вӀашагӀкхийтта, тхога Ӏодувцаш, ну, двух словах эрсий меттала аьлча, фу хьалдоаккхаргда тхона, кӀезига е вай долаш дола гӀулакх вай юкъе датар духьа, кӀезига посоветовать. Кхийтта, лоацца аьлча, тахан гӀалгӀай долаш, вай дус долаш, хьалха. Эггара хьалха мотт. ГӀалгӀай мотт бий, шаьра вуц Ӏам беза. Тахан гӀалгӀай мехка гӀалгӀай мотт дика ховш сона масех къонах вац сона. Горчханов Бадрудин, цун книжка да «ШоллагӀа йисте» яхаш. Мотт, гӀалгӀай мотт шаьра беш. Цу дувцаш дола хӀамаш, доккхий хӀамаш яхац шоана аз. Мотт бий гӀалгӀай мотт. Горчханов Бадрудин ва, хӀатоани Нокастхоев Хаваш ва, хӀатоани Матиев Ӏаббас ва, цун книжка «Аьттув» яха роман оаш дийцадий хац сона, из ва, тӀаккха Гагиев Гирихан ва, мала вац ванна сона, цу наха хӀанз бувцаш бола мотт хов царна. ЯндаьгӀан Муса ва, мотт чӀоагӀа дика хов. Уж нах, дий хьона, сога хаьттача, багӀа ца багӀийташ, хьа юкъе узаш, из мотт цар бувцаргбола моттиг езар даиман. Вай ладувгӀаргдолаш, царца вай дӀакхоачаргболаш. ХӀана аьлча, уж нах чӀоагӀа мотт дика ховш ба, гӀалгӀай мотт дика ховш. Ну, сайна дика хов аргдац аз. Уж нах ба эггара хьалха мотт беза. ХӀана аьлча, коммунисташа оалар: материя первична, сознание вторично. Из бакъ дац. Дала кхеллача бесса хила деза хӀама. Са хьалха да, са. Са хьалха да, цул тӀехьагӀа да дегӀа эшаш бола кхача. Са хьалха дале, вай гӀалгӀай мотт, ну, дин из валла цхьанне дувцаш ма дезаш дац, дин, дин да, из дин доацар саг вац. Ший дин. ТӀаккха бусалба дий, из ма могга чӀоагӀа хургдолаш. ШоллагӀа гӀалгӀай мотт дий, гӀалгӀай Ӏадаташи гӀалгӀай эздел гӀулакх дий, гӀалгӀай эздел, из эздел, уж кхо хӀама вай хьа дӀачӀоагӀдоре, таханарча ден вай дир дулдар из да-кх. Таханарча ден. ЗӀамига лоацца цхьа хаттар да са, хӀули, да, нет, а долаш. Е вай гӀалгӀай мотт, хӀанз вай дийша нах бий, цар лоаттабаьб аьлча, дика, ну, болх ца бохийташ, хӀанз латташ хьалах. Цар лоаттабаьб аьлча, бакъ хургдий из хьона хаьттача? ХӀанз вай дийша нах. Цу гӀулакха сайна хетар аргда аз. ГӀалгӀай мотт, гӀалгӀай къамо бутап, ший Даьлагара хьабена гӀалгӀай мотт маьждиге дӀачубаха. Тахан маьждиге мара, гӀалгӀай мохк вӀашагӀкхийтта, юкъарчул дий, общественно вӀашагӀкхийтта метте, гӀалгӀай мотт бувцаш моттиг маьждиге мара яц. Ший из Даьла мотт хилар белгало я шоана, баха-баха юха маьждиге дӀачубаха. Из дийша нах чӀоагӀа ховр гӀалгӀай мотт. ХӀанз дош лоргех дош дий, сона дагадоагӀа аз Казахстане вӀашагӀкхийтта, Эки Ӏумари, ГӀайри Мухьаммади, уж дийшача моллагӀа цар дӀа-хьа йоахар. ДӀаваха аз дӀааьлча, Ӏа дӀавала да, хьона дагадеха дош дар из мо. МоллагӀа, хӀанз юха юкъе ма даьннадий из дош лорга словарь аьлар. Са хьога хатта безам бар дар, Романоваш бехача хана, Ӏаьдал бехача хана, гӀалгӀай хьалха болаш, мишта да хьога, первый рядах болаш, Ӏаьдал дохадеш бар. Но из Ӏаьдал деха-деха, новый Ӏаьдал хьатӀаденачул тӀехьагӀа положени муха хилар. 90-х годах советский Ӏаьдал дохача хана, ну, тоже не на вторых ролях, да, на первых ролях дар. Дукха хӀама чакхдаь, гӀалгӀай чакхдаккхара хьона, Ельцина уллув йина нах хет, иштта, ну, дукха хулаш ма дий из, да, Богатырёв, Костоев, цар, хӀара шийна дӀадуза ба из юра хӀанз. Цу хана цхьана ма хиннабий уж, наверное. Нийсхо яхаш цхьа организаци юкъе волаш болх баьлча хул сона, сога хатта безам бар дар, хьога хаьттача мала гӀалаташ дар оаш даьхар, какие ошибки вы допустили, чтобы вот со временем, если посмотреть обратно, мала гӀалат шуга даьннар, в чём заключалась ошибка, почему всё так пошло нехорошо? ГӀалаташ хац сона, мишта аргда. Но со хьакъехьа сона фу мотт аьлча, из хӀана хилар аьлча. Вай Ӏадагара план оттаяьр Менгу Тимур яхар монгол хиннав. Вай Ӏадига дий вай? Цу тӀа ӀотӀаяздаь, цар дита йоазонаш, монголаш чӀоагӀа шоай историкаши, писареши чӀоагӀа болаш ма хиннабий уж. Уж цу тӀа дита йоазонаш, хӀамаш мишта хиннад аьлча, вай къам могадеш хиннадац. Аз анализ яьй, хӀанз Ӏа яхаш дола Маньчжурской долине баь тӀом, дӀа болгараш Шипке баь тӀом, цул тӀехьагӀа 14-ча шера, 14-м году, тӀамаш даьр. Цул тӀехьагӀа вай Бресте баь тӀом. ХӀара вай укх гӀазкхий байракх чӀоагӀъе аьнна, турпал хӀама хьа мел дича, хьадеча дий, цу сахьте уйла а йий, вайна керта хӀама тохаш хиннай. Я сам читал запись одного, даггара хӀанз лохаш ва со сай архиве, одного русского, укхаза фунех да, асессор яхаш цхьа хиннав укхаза, укхаза лелаш хинна. Цо яздаьд. Вай боабе деза уж, йоах, цар дийна долаш бола нах. Вайна из хӀама хьадеш хиннад-кх. Со се маца кхийтар аргда аз хьона. Тхо нийсдалар, ер Галина Старовойтова яхаш цхьа деятель яр. Цун конференци, цо еш цхьа конференци яр, конференция называлась «Историков и политологов Москвы и Московской области». Цу Белый доме чу тхо ийс саг гӀалгӀай цу чу вахар, цар фу дувц хьажа. Цу Галина Фёдоровнага цхьан историко вопрос далар. Нам всё это не нужны, аьлар, эти выкладки исторические, всё. Объясните нам, как нам быть с буйным Кавказом. историко, гӀазкхийго хаттар даьча, цо денна жоп аз дӀадувцал почти дословно. На Кавказе будет так, аьлар, как было при царях-батюшках, потом как при большевичках, и ныне при демократической Российской Республике, аьлар, мы будем поддерживать на юге Армению, на севере Осетию, даже вопреки национальным интересам остальных народов. Ший багара цхьа. Вай фуннагӀа дарах, вай фуннагӀа дарах хьаийлаш Ӏодетталарах, цу паччахьа, цу Путина, кхычар вай маьрча мотт хьекхарах, вай царна дезаш дац шо. Е дезаргдац шо. Из кхийттар, кхы Москве ваха вахазар со. Из кхийттар со. Хургдолаш дац шо. Вай укхаза вож долча метте, вай хьарча-хьарча, вай мотт, вай истори, вай хӀама, вай аьттув болаш, вай текхаргаш, хӀамаш хьаькха, вай укхаза хьадаьр баба хургдолаш дац шо. ХӀанз даггара письмош язду цхьабараш: «О, Путин, Крым, из даьдар, хӀанз тхона Пригородный район хьая». Лигьяц цо из, лигьяц. Наоборот, вайна дорхалургва-кх из. Но ший гӀулакх талха-талха цхьа паччахьалкхе йохаш хӀама хуле: «Ингуши, храбрые ингуши, поднимайтесь», аьлар. Вай Ӏовдалаш цу тӀа хьаде вужаен Ӏочухьекх. Вай фу де деза аьлча, вай укхаза вӀашта Ӏодер. Кхера балла, кирпишк йилла, цӀа даь, кӀувс баь, коч дийга, кинашка яздаь, вӀашта хьадаьр хургда-кх вай. ВӀашта хьа ца даьр хургдац вай. Аз сайна хетар яхь, бала. ХӀанз вайна ха, Мамзлавас ха хинна дика ха я, тӀаккха вай хӀанз, вай хьалхара лаьрхӀа йола оагӀув йистеяьннай, вай ламаз даь, цул тӀехьагӀа чу дӀачудахача чай молаш дӀахо къамаьл дергда вай, а вай дӀа-хьа дохале, хьо цхьа бехка новкъостий ма бий, царга иштта хьогӀ лаьца, акхар къамаьл деш бакъахьа хет. Хьусен, Гилани, дош аьлча бакъахьа хет. Ас акхарна довза дош шоаш а. Тахан хӀанз Ӏийсас дукха ма дийцарий, ну, сайна хетар да аз. 17 шу да яхаш да. Цу ютубе я моттиг, Совет Федерации, Госдума. Ну, сайна реклама еш вац. Я от Владивостока. Цхьаккха, аз сона хетар, ни газ, ни нефть, ни золотовалютное хранилище России, а наш интеллект, образование. Тахан чӀоагӀа говза хила деза вай. Цу хӀирий говза хила деза вай. ХӀана аьлча, Гилани ер ва депутат укхаза. А я в Совет Федерации, цун помощник волаш, Думе, массанахьа лелаш ва. Могар хьа а ду, Даьла ший да. Ну, тха дас оал, гӀалгӀай, цунга дег ма леха, ай хьадерди, АллахӀ да. Даьла да хьадаьд, и сразу забудет. Цудухьа аз фамилия, сразу Даьла да. Хьона юха цӀадоагӀаргда хьона. Даьла тӀайза вац, деррига угуш ва, массадарга хьаьнаш, дега чу хьежаш ва. Рузкъаш дий дукха доа, цунна шоаш вожарт дугургда йоах. Дийша наха хьаяхар яхаш. Сайна хетар. Даьла къам хьа зимо, Ӏийса мо бола нах бий, леладе хац, леладац вай. Сона хац фуд, Даьла вазу, сайна хетар яхаш ва. Хьона чӀоагӀа ва. Сакъерди, хоза хьаькъал хьаийца юкъе. Хоза чам бола, дегӀе дукха да хо. Ӏаьдало хьасташ веце, наха вовзаш, наха везаш, особенно молодёжь. Гуржа тӀа дӀавига, чӀоагӀа дена цар. Дукха везаш. История, хайя, история, история, ши дош да. Вовзаргва, везаргва, ши мотт цхьалоаца кел худа ренда. Да, лоархӀ. Даьла раьза хилва. Аз тхьовра Хьусен аьннача хьакъехьа ала воалл со, Хьусен аьннад, вай вовзацар, мах бац вай аьнна, цхьацца болча наха. Вай ма бала яц, мах бу, веза, веза Даьла къахетамца. Шамалз аьннад яхаш да-кх из гӀалгӀашка Ӏийсайна, вайна массанена хеза хургда из. Ши хӀама доал шуга аьннад гӀалгӀашка, цаӀ дика, цаӀ во я. Дика саг, шоай мега саг къонах мах ваьккха Ӏохоавеш гӀанд дац шун, вочун дий хьона таӀазар деш чуволаш кӀоаг бац шун аьнна. Из ши хӀама вайга даларе. Для своего героя нету пьедестала, для мерзавца нету вас зиндана, аьннад цо. Бакъ ва. Иштта аьннад яхаш. ХӀана аьлча, деррига хьабийха хӀама цо, массадола адам, Шамалз. Хьадийха долаш гӀалгӀай бий, царна дош денна дац, дӀахо мел болча, хӀирийчоа, нохчашта, машта. Ну, цу юкъе хиннав, хӀанз хац сона, Ӏийсайна дика ха мегац. Дена дош цхьаъ. Цу хана хӀанз охрана вай паччахьа. Цу хана говр баьлча хана. Цул тӀехьагӀа укх берзо фу даьд? Ший мо да тӀатасса, ну, сен шамма хьаволаш, тесаш хьалаьца. А вот пӀелан цох тӀа. Из вожа вухар туф хьатуф. Сабар де, сабар де, аьннад Шамоса. Фу йоах цо, аьннад. Фу йоах, маьнге иштта, аьннад, тхо. Из мел дола хӀама ма дий, аьннад, хӀама даьккхадий тхо, лерхӀам бе, сийле маькх хӀама даьккхадий. Тхона хӀана данзар Ӏа дош, аьннад, массадола къаман ма далар, аьннад. Цига аьннад цо из. ХӀанз Ӏа яхаш дар. Сайна хезар да аз. Тахан, Ӏийса, хьона хьавар яр яц хала, из цу метта хьарбе, цхьа хӀама. Да, массане цхьа дукха хаттараш дел сога, аз гӀалгӀай йоазув дий, кӀезига сай Ӏаьдалах язду аз из. ТӀаккха из хӀанз из вож яхаш, фуд малад яхаш из, но хӀанз аз кийчваь цхьа ши хӀама да, цхьа иттех минуташ цул тӀехьа шун ха хуле, из, са хӀанз из аз шуга дӀахьехадар аз шоана, дӀакхетадергдар аз шуга. Да, хӀанз ламаз деча. Ламаз дӀахьехадеш. Ай, сабар делай. Кулг дац хьона из. Кулг да хьона из. Исаипов, укхаза кулг аьнна Ӏазам яздаьд. Яздаьд бокъонца. Кулг аьнна. ТӀаккха из кӀаьда хьарак, мягкий знак йолаш хилча, из Ӏа ца яздича, гӀалгӀай бераш харцахьа дешаш хилча, хӀана яздаьдацар аз из? Дера яздаьд цу министерстве мел вар лергвар. Кулг аьнна гӀалгӀай берга гӀалгӀай дош цӀена дӀаарийта язду аз из. Кхетадой оаш? Цхьа из да. Из бер хьажал, е лакхе латтача мугӀарера латташ гӀалгӀай мукъа оазаш я. Мукъа оазаш яхар гӀазкхий меттала аьлча гласные. Цхьацца йола мукъа оазаш я ер. А, хьал, ер хьалха латтар лоаца а да, а да ер. Вай к оалий, х оалий, лоаца а. Ер дӀаьха а да, а. Масала, вала. Ер вай белгалдац. Футтарийна белгалдац. ГӀалгӀай берашка харцахьа дешийта. Ер е да, ер и да, ер о да, ер у да, ер э да. Уж да. ДӀахо гӀалгӀай шалха мукъа оазаш я, гӀазкхаша дифтонгаш оал царех. Дифтонг яхилга два звука яхилга да. Хьал, э, эй, э, э. Масала, бе гӀаджалар, бе. Ер да. Эца, вай эца яздо, со вода хачи эца вода со аьнна яздо. Хачи эца вода со яздац. И, э, Ӏаязде деза ший йолча бас. И, у. Акхарех, хьажал, цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялхи, ворхӀи, бархӀи, ийсси, 10, 11, 12, 13 шалха оазаш я уж. Царех цаӀ, шиъ, кхоъ, вай цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, пхиъ вай язъеш яц. Из ца язъяр бахьан долаш, бераш харцахьа Ӏодеш. Балханца англичанин дешаш болаш бола бераш гӀалгӀай кӀаьнк ва, гӀалгӀай ерг ва. Аз царга бехк баккхац. ХӀана аьлча, уж пхи урок, масала, пхи урок я дийнахьа. Йиъ урока гӀазкхий меттала деш цар. ТӀаккха шоай гӀазкхий меттала долаш дола уж алапаш да гӀалгӀай меттала. Цар цунах болаш бола хоам бий, цунах болаш бола кхетам, уж гӀалгӀай уроко ӀотӀабаьккхе, килг аьнна, килг аьнна вай Ӏаяздо, цар килг деш. ГӀаж бе йоаллар аьлча, гӀаж бе йоаллар оал кӀаьнк. Юха из хьакердаккха. Нагахьа санна цудухьа аз тӀехьа, со венначул тӀехьа из грамматика тоаяь, из хӀама даь, из хиннадале, са книжкаш дехьа-дехьа кхы Ӏочудохкаргда оаш. Укхо харцахьа яздаьдар аьнна. Ну, таханарча дийнахьа гӀалгӀай наха цӀена гӀалгӀай меттала сай йоазув Ӏодийшача бакъахьа хеташ. Аз бакъдар аьлча, ер хьахозаш Ӏаяздо. Хьахозаш, аз хӀанз дӀаӀаддаш. Хьажал, лоаца ай, дӀаьха ай. Гой ераш. Ер ала да, шаккха а лоаца да, ала. Ер ала да. Из а аз даиман ударени оттаеш, дӀаьхар да белгалду. Ал, вала, вала. Цхьатарра Ӏаяздеш, Из саг вала воал аьнна да, е саг вала воал аьнна да. Из кхетам бац. Да, деррига текст Ӏодийша, тӀаккха юха из кхета веза со цунах. Кхетий хьо? Цудухьа аз ударени дӀаьха ударени. Е а дӀаьха а белгалдеш, фи, дӀа, фо, ГӀимбухе бах финнаши, эстонцаши, датчанаши да. Цар шишша а оттаду из дӀаьха а долча. Масала, саби оал цар. А, ши а оттаду цар. Болгараша фу ду аьлча, е лоаца а меттел, хӀанз вай чӀоагӀа хьарак твёрдый знак вале, цар из оттаю. Масала, ябалаки оал цар, ябалаки. Лоаца да цар. ВаллахӀи, аз сайна грамматика оттаяьй. Сайна грамматика оттаяьй. Алап Дала хьакъала хӀама деза, хӀара алап Ӏодийша мара. ХӀара алап Ӏодийша тӀаккха из. Масала, гой ер. Из а да, ер да из, ер да из, и е яхар. Хьал, ер деза хӀама да. Дорогая вещь. Хьанехк велар, некто умер. Мелхий да, мелхий да. Ер кхета кӀада да, плотная материя, кхета кӀада. Юхадаьккхар вай, хьал хӀанз, из нийсса и е Ӏояздеш. Деза хӀама, любимая вещь. Деза хӀама, ший долча бесса, и е, деза хӀама. Хьанехк велар. Аз ца яздеш, хьанехк валар хургда. Из вай тахан деш да, хьанехк велаш вале, валар аьле, да, из де, да, ву вай. Ер мелхий, не мелхий, тёплый, а мелхий, вай. Кхета дош, кхета дош, понятно. Кхетарий шо, из и е яхар фуд? Из да шо, из и е яхар. Сона цунах харцахьа хьалкхетац. Долаш хилац, из алап Ӏа хӀама яздац, да, махкаш. ХӀай? Яздац? Ӏийса, е книжка, цхьа кӀира хьалха ийцад аз цхьанца, окей, да. Ийцад аз, да. Цул хьалха ва Ӏилезахо, со сай, со кхетацар дий хьона, из мотт дола хӀама бувцар Ӏийсас, уж дешаш ӀотӀадетташ, алапаш ӀотӀадетташ. Кхеталуш сона аз. ТӀаккха хӀанз цу книжка тӀара, думаю, Ӏодеша да-кх аз до конца. Бокъонца хьа, вот деша волаш вола саг вий ше Ӏа фу дувц ха а ховш. Стили дукха дика я. ХӀанз масала яц, хӀанз цкъаза хул-кх хӀанз, егиш хул цхьабараш, из мотт ца ховш. ХӀанз ший дословно Ӏодеше, вот до вот применения этих дифтонгов. Он, может, человек правильно почитает, но он не понимает, что он говорит. Да. А вот с этими дифтонгами ты чётко понимаешь, даже ты вот, конечно, неумело читаешь ты, но ты уже поняла, да, это именно это. Намного дукха дика. Хьажал, гой шоана ер. Хьал. Килг, килг, цӀалг, корг, бонг. Бонг хила езаш, бонг. Ай, из мягкий знак хилча, Ӏа хӀана яздац из, яхаш аз, да, мягкий, Ӏа хӀана яздац из, атта кхетаргволаш. Зачем он должен догадываться, чёрт его побери? Из алап дий хьона, сона а вала. Зачем он должен догадываться, нужен там мягкий знак или не нужен? Цхьан хана «Огонёк» журнал, да, учёные сидят вокруг стола, баран лежит на столе, и у них великая думка: нужен или не нужен барану хвост? Царна, кхетий шо? Вот цу тайпара да. Хьал ер дифтонг у, о. У, о. Хьо. Нагахьа санна хьо, хьо, хӀама дӀахьо. КӀо, кӀо яхар мамалыга хьалха гӀалгӀаша оалар, кӀо баьккхаб оалар. Мамалыга. Хьашт, кхаза хьашт. ХӀа, баьккха, хӀа, кӀо. КӀо баьккхаб оалар. КӀо, кӀо ма вий. ГӀо, гӀо, дӀагӀо. Кхо, кхо. Оаш бехк боаккхий, егаш йоагӀаш бехк баккхалаш Даьла шоай. Ер кхо да. Ер кхо да. Из у ца яздой, или из вуса везан яьнна кхо да ер, е кхо да ер. Из аз твори егаш дийцар. Кхетадой шо? Да. Аз, сога йоах, гулба Ӏилманхой ба учёнаш. Ӏохайна профессораш, Ӏохайна уйла е цхьа хӀама дергда яхаш. А яхаш со цу хана лег ма вий. Се валале, айса Ӏояздеш дола книжкаш наха Ӏодийшача бакъ хет сона, е. Оаш дийшад дешдац уж Ӏа. Аз леладер цхьа сай оамал йолаш хӀама дац шоана, кхетадой оаш аз? Ӏийса, цхьа хӀама хьо цу мысли тӀара валлахӀи, цу илла тӀара. Из хӀанз Ӏайха дувцаш дола хӀама цхьа иштта развёрнутый, цхьа статья Ӏа язъе чӀоагӀа дика хул. Даьла къонахий, хӀанз хӀамаш, аз масалаш хьадоал хьакхувл. 30 сердало тӀа статья ма язъяьяр. Да ма аьннадар. Ер дувца 40 шу ма даьннад. Е хӀама дувца. Ай, дувца деза, Ӏа язде Ӏа дувца. Аха, Ӏа дер дувцар, с удовольствием тӀулг шоай хӀама дахьа да, оаш цунах цхьа оттахьа ергья. Дер язде. Са лазар ма дий. Са лазар ма дий. Уж ба яхаш ба, уж учёный ба яхаш бий. ДукхагӀбараш гӀалгӀай меттала Ӏодийша ховш. ГӀалгӀай меттала. Чикабава яхаш профессор вар гуржий. Укхазара ягӀа цхьа Ӏилманхо кандидатский диссертаци ергья аз, аьнна, дӀачуяьнна Академия наук. А цига уж баь багӀаш, уж бертий мий, Ӏилман бертий. Ай? Маститый. Маститый, а фу дувц? Яхаш мий, ихний учебники изучаются во всех учебных заведениях мира. Ши книжка дий из гуржаша перевод яь. Да. Армянаш кхоъ. Да. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Ӏохайна трибуна тӀа тӀаэтта, родной язык ингушский, я йоалаш хиннай ер. НиӀ хьаеллай. Воккха саг хьачуваьнна гӀийла, чӀарх, чӀарх. Гуржий хьалгӀайтта. Саг йистхилац. ТӀаккха дӀабарзанди, дӀабарзанди бича Ӏохайша гуржий. Шортига дӀадаваха. ЦӀенача гӀалгӀай метта. Е, кудеш вала. Фуд хьайр, я? Дера иштта диссертаци еш йоаллар со, я. Цун каьхаташ иштта ший хьац. Да, бакъахьа Даьла, аьлар йоах. ЦӀенача гӀалгӀай метта. ГӀалгӀай меттала язъяь диссертаци, гӀалгӀай меттала язъе мегацарий Ӏа? Из аьнна, дика да хӀаьта, хьай болх ираз долаш хилда. Шортига воккха саг да, это был Арнольд Чикабава. Доктор наук. Я говорю, его учебниками пользуется весь мир, где изучают языковую науку. ТӀаккха арабаьнна хьалгӀатта: «Что она тебе сказала?» — аьнна. Иштта аьннад цо аьлча, она, дурочка, взяла, прямым текстом перевела. Не годится твоя диссертация, аьнна, гӀайттад гуржий. Цо магадаь дийцай. ГӀалгӀай меттала ер хӀама, гӀалгӀай меттала. Дера, вай мотт, Ӏалилай ма хоза мотт шоана ховре. Я Рабби, Везан Даьла, йоах, ма цецвоал со, ма кӀоарга мотт ба-кх, Везан Даьла, йоах. Шоана дийца хургда аз. Со лаьцача метте тхона фу дар аьлча, тхо оводаш оалар тхох. Шоана хезадий хац, Войнича яздаь «Овод» яха цхьа книжка. В общем, Ӏаьрла духьал, йовсараш еш яхаш да. Оводе оалар тхох. Тхо лийца а лийца, эггара 300 саг вар Советском Союзе, кхетаве йиш яц аьнна, 300 саг къаьстта цхьа лагере чувеллар тхо тоӀале. Ну, цу тхона тӀа оттадаьр доккха хӀама дар, бакъдар аьлча. Ну, тӀаккха каьхат, цхьа каьхат кӀалдитар тхона, кхоалагӀа хӀама кӀалдитар. Тхо йоазув ца хьалха бакъо. Кхыметтел дӀа гӀаьле хьовзаш йола папиросни каьхаташ дий, уж хиннад. Газеты завернётые яхаш. ТӀаккха посылка йир цхьан украинцага, Трофим яхаш вар, 5 кила. Посылка йир, дизза общий тетрадаш. Общий тетрадаш и ручкаш. Бейт ма. Цига иштта сури-сури да, хьагулбар баьта. ТӀаккха, Ӏийса, шо цу хана, шо цхьан дохкараш йоазонхой тӀа из белгалдеш. Йоазонхой, учёные, там, политологи, писатели, учёные разные. Цвет советской науки, интеллигенции существовал. Да, куда уж там, юкъе Ӏайилла, братья, аьлар Трофим. Эту посылку, аьлар, я решил на конкурс. Тот, кто докажет, аьлар, превосходство своего языка над другими языками мира, тот получит полностью эту посылку. ТӀаккха, что хотите, аьлар, поэмы пишите, статьи пишите, шоай хьашт дар. Ламборджини я машина. Е. Ну, тетрадаш бӀаргагӀерчий, сарламаш дохьа цунна, чтоб ты пропал, яхаш. ТӀаккха тхо язде хӀама дац тхога. ТӀаккха со пхьар вар, са мача укхаза кхоачаш бар мо Ӏаш. ТӀаккха даггара аз, Ӏаьла даггара цхьа поэма язъеш воаллар хетта яхаш. Кхы вараш даггара болх беш ба-кх, шоайга вӀашагӀйолаш, украинцаш иллеш вӀашагӀдоахаш, операш язъеш, доккха хӀама да цу шун дер нах. Иштта яьшка хьаяккха гӀерташ. Посылкаш яьшка. Со лелаш везан яр, фу де дала аз. ЧӀоагӀа яхача болх ба хер яр. Цу аьшкашта юкъе пхьар ма варий со, еррига Ӏокхийса аьшкаш ядар, цу тӀа валла бушлат Ӏоилла, сай мажагӀа кулг хьакха. Ӏовжа тхьара вахча, ларге дош хезар сона: къамаьл, къамаьл, къамаьл. Хьакхийтта со: къамаьл, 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 къамаьл. ХӀе, аьнна со дӀатӀахьара воде, къамаьл яха дош да со ларге ховш. ТӀаккха аз гонна етташ йола моттиг, цӀи йоаккхаш йола моттиг кхуврч оал цун. Цу кхуврча тӀа лакхе иштта вытяжной шкаф йоалаш. Цу шкафа тӀа йишин пӀелгал сома кӀурц уллар, Ӏаьржа кӀурц, сажа. Цу кӀуржа тӀа къамаьл аьнна Ӏояздир аз пӀелгаца. ГӀалгӀай меттала. Ӏояздаь юха Ӏовижа. Уже, везан Даьла, я. Къа-маьл. Цхьан оагӀорахьа къа да, воккха оагӀорахьа маьл. Я Рабби, везан Даьла, Ӏа тхона беннар гӀалгӀай мотт. Е баге Ӏа хьайоалаеш. Къа хьалха да шоана, хӀана тхой шоана? Делахь сиха ма лелахь яхар да из. Ер йоалае. Къа хьалха да, маьл да. Е Ӏа хьайоалаеш, е къа ду Ӏа, е маьл ду. А, сайга тӀа сыргӀаш яр. Сайга хӀама сыргӀалаш. Хьаийцача аз цхьа ящик, картонный ящик юхаяь, цу тӀа кӀорца Ӏояздаьд аз къа плюс маьл аьнна, вӀашагӀйилла, бетта сай дехьо фотолекаш дӀалийвар со. ТӀаккха гулбеннад тхо. ДагадоагӀа сентябрь бутт бар, хоза хьежа, кӀиран дийнахьа баьда Ӏохайшача баьха хьагулъяь посылка Ӏайийна Ӏооттаяр. Давайте, браты, аьлар, украинец вар. Украинцаш иллеши хӀамаш вар чӀоагӀа музыкальный къам да из украинский дар. По-моему, после итальянского, испанского языка украинский и казахи, вот эти четыре народа в мире считают самыми музыкальными. Мелодичные. ХӀа, мелодичные. Цар уж иллеш лекхаш, гӀалгӀай нах белгалбу цар. ТӀаккха поэмаш, трактаташ, философски трактаташ, укх дунен тӀа мел дар, наши русские, фуннагӀа яр, наука, из хӀамаш. Из де, Ӏаьла ший поэма йийшар, хетта яхаш. 4000 шу хьалха дийнахьа дӀа вай къам хинналга из хьагучадоаккхаш яр поэма. ТӀаккха ихира: «А ты шо, брат?» — аьлар. ДӀаийца сай картон хьайда, юкъе баьда Ӏодиллар аз. Иштта хьалхашка Ӏотхьежа, къамаьл да йоах. Ну и что? Цул тӀехьа Ӏотхьежа, Ӏаьлас аьлар: «Ай, Даьла вий хьо, Дала». Хьона аьлар аз, хьай тетрадь дог доахаш вале, сардамаш ба нах. Кхийтар аз. Цул тӀехьа, цул тӀехьа дӀааьлар аз. По-грузински лапараки, аьлар аз. По фуннагӀа деча лекции, къаман мел да, по-тюркски хабар. Все народы мира обозначают слово «разговор», смысловая его нагрузка в том, что передача информации от языка к уху собеседника обозначает физическую сторону звука. Ингушский народ, аьлар аз, к этому вопросу относится по-другому. Къа. Вот это слово обозначает грех, вот это слово обозначает добро. И грех стоит впереди, потому что, чтобы человек был осторожен с языком, не торопился открывать язык. Грех, добро. Наше слово, аьлар аз, калькировать наше слово разговор — это грех, добро, грех, добро. Хьалур гӀертар, не может того быть. Али, аьлар, он это придумал. Нет, аьлар, он это натянул, аьлар. Точно как есть, аьлар аз. Господи, аьлар, а какие у вас другие слова, аьлар? Все другие слова. У нас язык, аьлар аз, эзотерический, запредельный, божественный язык. Язык пророка Ноя. Поэтому, аьлар аз, у нас божественные слова. Когда Ной, я говорю, вышел из корабля, сел на берегу, зажёг костёр, он там сидел, аьлар аз, многие сотни лет. Там на берегу сидел. И его потомки, потомки уже племя спрашивало, что случилось с теми людьми, которых Господь погубил? Он говорил, они не вставали, когда вот заходил старший. Они были жестоки. Они были, вот. И он проповедовал ровно то, чего не имели те, которые были погублены на дне океана. Вот он говорил этим языком, аьлар аз, своему племени. А сегодня, я говорю, вот два представителя у вас, вот этот сидит, я говорю, один меня проклинает, я говорю, раз сейчас сидит. Посыл хьаялар со, хьаялар со. Аш кхайде хьаэца къонах, аьлар аз, цаӀ. Ӏа тхона соган баьккха беций шиъ. Хьаийца, цул тӀехьа хьаийца, дӀадийхар аз, масала. Сайна цхьа тетрадь, вайна цӀагӀа тахан долаш да хӀусттар. Ага. ДӀадийхар аз, яхьа? ДӀадийхар. Мел камаьрша я. ХӀа. Мел Ӏомаде деза. ХӀа, дӀадийхар, Ӏалик харжийтар аз. Мел шедра. Цхьа сом тетрадь дар, харжийтар аз, цига дӀадийхар аз. Иштта да, уйла йича хӀанз хьал дуне, Ӏарбаша йоах, шоаш кхеллад из доагӀа, бакъ дац из. Дуне яхар фу яхар да долаш дар, сущий, мир сущий. Философское определение того, что мы видим. Дуне. Из цун парна дош хиннад гӀалгӀай буни яхаш, природа. Буни, то, что рождает. Хьадеш дар, дуне кхоллаш дар. ХӀа. Буни, дуне, дукха хӀамаш дар. Вот укх наха шу кхийттабалар дика хет сона. А то, ва Ӏийса, из я хӀана. Вай укх Жеребилова Татьяна Васильевна яхаш цхьа Ӏилманхо я, доктор наук. Хетаргахьа, укх Россе, укхул кӀоарга метта Ӏилманхоша тахан де аьлча бакъ дац. Вай университете балха яр, гӀалгӀачунга берий йолаш, ШолжагӀалий тӀа укхул хозагӀа ши пара вацар цхьан хана. Дала тӀехьа хоза саг из яр, что лакха дий хьона цӀена гӀалгӀай сибат долаш къонах из Алсбик вар. ТӀаккха цу хана сона бовзар уж, цу царна. Укхо яздаь и ши книжка да, сога кхаьча, ер аз ийцад, вож сона цо ше хьадайтадар. Словарь лингвистических терминов яхаш доккха словарь да шоана. Ӏийнаш бос болаш, фиолетовый бос болаш. Из эцалаш, ер эцалаш, термины и понятия лексики общего языка, чӀоагӀа дукха хӀама Ӏомадергда оаш укх тӀа. Аз укх тӀара цхьа хӀама дешаргда шоана. Просто цхьа хӀама дий, цхьа определение. Шу кхетар дог дохаш. Языковой нигилизм. Определение. Отрицательное отношение к тому или иному национальному языку, его недооценки, попытка нивелировать языковую, этническую, культурную специфику народа. Вайх яздаьд ер. Ай? Ер да. Языковой конформизм. Отказ от родного языка. ГӀалгӀай. Отказ от родного языка или пренебрежительное отношение к нему. Вай велх безам боттар хьадис. Под влиянием мнения, что родной язык занимает в социуме непрестижную позицию. Неприлично. Между ними я. Али везан Даьла, аз я со вилхавер Ӏадеш. Ма бакъ. Ер мозгур вийлха ма вийлхаб со. Ер хӀанз сайх ер Ӏодеш. Так, цхьаькха языковая агрессия. Хьал, вайна мотт тӀом бов, бов, бу яхаш. А, из дӀа тӀехьара биса тӀом ма бац, из йихила йиса дӀавур ма бац, керттера бола тӀом ба укхунца бер. Языковая агрессия и лингвистическая агрессия, языковое вторжение. Явление интенсивного влияния одного более функционального активного языка на менее активный в условиях языковых контактов. Вай дий дувцар? Вайна тӀалаттар дий? Да. Е шоаш башта эсалаш, ийца-ийца, деша-деша дагара уйла елаш. Вай дукха уйла елаш нах да шо. Бейтман яха. Боккъала бехк ма баккхалаш со. Ӏийса, шу дош ма беза. Да, эстонец вий, хьона письмо яздаьча хана цо аьннар. Белаг ба ер. Ай, белаг бац, чӀоагӀа белаг да, чӀоагӀа масал да из. Хьалела, сона чӀоагӀа масал хиннад тхо. ЧӀоагӀа хӀама да. ЦӀагӀара тхо балхара чудаьхкача, тхога хьадоахаш дола письмош дий, уж письмош метта Ӏодохкаш. Клавен саги профессор йолаш. Метта тӀа тхо хӀара менге тӀа ӀотӀаелла карточка долар. Кодзой Иса Аюпович, статья 70, 72-я такая-то, негодяй, хӀунех баьннех. Укхаза уместно хӀама да из. Ага. ТӀаккха со балхара чувера. Сайна балхара чувена, ши ярус йолаш менгеш да из, шоллагӀча ярус ултара лохе боккхий нах бадар. Со цу хана кадай вар дикка. Лакхе хьатӀаваьнна, сайца Ӏотхьаьжча, письмо уллар даь-веший йоӀагара хьадена. ГӀадваха мехкара хьадена письмо, сайна письмо хьадийца, волавалар со. Во первых строках моего письма разрешите передать большой салам вашему, фунех, мунех, наша телёнка, корова отелилась, имеет коров, фунех, мунех, дорогих, во-вторых, во-третьих, во-четвёртых, яхаш. У, гӀадваха дийша. Сона юхе спаренный менгеш ба, юхе эстонец вар. Да, из индусский, из бомжи, из ма вар, иштта тӀехьа кхаччалца варгало, иштта вар из, уйла еш вар из. Къамаьл кӀезига ма дой цун эстонцаша. Мой друг получил письмо, аьлар. Получил, аьлар. У моего друга в России друзья, аьлар. Нет, аьлар, это письмо от моей двоюродной сестры. Да. Тогда мой родной, мой друг, народ моего друга потерял свой родной язык, аьлар. Нет, аьлар, да, оал цо. Тогда у народа моего друга нет свой буква. Есть, аьлар цо. Да? Так, вега, вега. Тогда я не уважаю мой друг, аьлар цо. Из фу яхар дар? Саг вац хьо яхар дар. Саг вац хьа гаргара наха, шо хьа къаман нах дац яхар дар. Шоай мотт бувцаш письмо. Эггара гаргагӀа дар письмо яздеш, шоай меттала ца яздеш, наьха меттала яздаь, нах дац шо яхар дар. Цох лата-лата цун къамаьл Ӏовра деза метта. Ну, бакъ ма фу де да. Кхы соца йистхиннад дешара цхьан деш. Тхох нах ца лоацаш гӀалгӀаех. А гӀалгӀачо цу хана фу оал? Ингуши чище всех говорят на русском языке. Дизаш сога цхьан латышо фу аьлар хой шоана? Да, аьлар. Раб всегда хорошо знает язык своего господина. Хаттар дий вай сайна? После таких слов, да. Да, да. На такой оптимистичной ноте. Дика, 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 да, да. А что, значит, я вам Чапин модель. Ер, да, да, ер чӀоагӀа духхьал дукха со, ер бахьане вена. Ай, хӀана язъю аз бехк? Ай, из ийя хӀана язду? Ай, да, махцан дела. Веза ала вал со, веза ала безам бац. Аз хьона цкъа дийцар из, Ӏийса, хьо воча вена вагӀаш. Тха даь ший цо оалаш аьнна сайна. А йоазув мотт ховш яцар из. Йоккха саг яр, тха даь, 40 шу йоккха яр цо. Язъяь, Ӏа дийшар фуд из оалар. Оаха цу тӀа латтача тайпара Ӏа дийший, пӀелг, пӀелг бац хьона из, тӀелг ба из оалар. Боккхийча наха тахан из тӀелг оал. Оал. ТӀаккха из мехка знак да цо дукха луц. ТӀаккха, ай, иштта укх чӀоагӀа чам чубир Ӏа дийшар аьнна. Дийша вала из дича, тӀаккха болча бола мотт, цу тӀа латтача тайпара Ӏодешал аьлар, цу тӀа Ӏояздаьр вай дувцаре цхьа мача латташ кӀаьнк аьлар, язбар цхьа, багара дӀабувцаре вай шиъ хуле, вай мотт дувцар. Йоазув мотт ховш яц хьона. ТӀаккха, ну, мудрость да из. Тахан сона сайна иштта хет из. Вай багена, вай дӀаоалар, вай Ӏо ца язбе, тахан Ӏодешача хана бераш харцахьа Ӏодеш из чӀоагӀа. ТӀаккха, тхо Ӏийсас вайна дийца беза, деза, деза, беза, уж хӀамаш. Из де деза тахан, Ӏийсас хьа мел дийца долаш дола хӀама вай дӀа а лаьца, вӀашта цох кхета а даь, иштта хьадергда-кх вай аьнна доацаш кхета а даь, бокъонца дар хьогӀ цо яхар иштта, е дацар хьогӀ. Фу бахьан долаш йоахар хьогӀ цо из? Цо яздаь долаш из къаман турпал, цу дахка дола хӀамаш, таханарча вахаре вай уйла ечул тӀехьагӀа, цу хана хиннар, тахан хиннар, тахан иштта дий хьона, из мо хӀама аьнна вай хӀаравар уйла е декхарий ва аьнна хет сона, уйла е еза вай, из вӀашта дий хьона чакхдаккха деза, тӀаккха Ӏийсас ший вахаре, ший лелабаь никъ бувцаш, дукха цхьацца кӀалдиса хӀамаш, данца дисараш, ер даь даларе иштта хинна хургдар аьнна, из а ма дийцарий вайна тӀаккха, вай цох уйла а яь, вӀашта мах бе безаш хӀама да аьнна хет сона хӀаравар. Хьа мел веначун Даьла раьза хилва, вай цига дӀачудахале Ӏийса, Аьсете цхьа хаттар да, цу Аьсете тхьовра денз я аз жоп дала деза да цунна. Цул тӀехьагӀа Ӏа цунна жоп далаш цига дӀачугӀоргда вай. Со сай Пятигорский лингвистический университете деша ягӀа, как бы лингвист немножко. И сона хет, из методики, из преподаватель методика совершенно йоацар бахьанца, проблемаш из бахьанца хет сона. Хьона фу хет цох, Ӏа фу аргдар цох? ХӀанз Ӏа яхаш йола методический кӀоаргал дий, глубину методического исследования. Да, над этим не только никто не думает, мы настолько далеки от этого. И я, когда был учителем, я разработал для себя, собственно, психологию методики преподавания предметов. ХӀана аьлча, я считаю так. Просто методика, механическая методика недостаточна для преподавания той или иной науки в том или ином регионе. Вай сиха къам да. У нас, соответственно, методика должна обладать определённой психологической нагрузкой. Так. Из аз лекци Ӏайийшача, меня засмеяли. Но я сам, меня однажды педсовет обвинил, мой педсовет обвинил в том, что почему у тебя все хулиганы ходят отличниками. Я встал и я сказал, я вам когда-то лекцию читал о психологии методики. Вы не поняли меня. Хулиганы — это люди избыточной энергией. Их надо нагрузить работой. Ну, дага ма доагӀий, что делать? Со хьачуваларе, хьачумаьнге, хьога оалар аз, пиши сочинени Ӏа язъергья, фуннех де тема я хьона. И никаких разговоров. Ӏа из язъергья, Ӏа фуннех де, ты басню пиши, а ты стих пиши. Остальные работают. Почему? Серая масса пусть работает, а эти ший мочал дан Дала хьакъала нах бий, которые надо двигать. Если я буду наравне со всеми вести этот урок, эти двух я оттягиваю назад. То есть с высоты их таланта я их к бездарности опять сталкиваю. А я их цкъа хьачубаьхкар со, хьачувеча, сона цхьа оакхал яздаьдар, Ӏаьдал духьал лелаш ва, сиг латташ саг ва аьнна. Приехала комиссия Российской Федерации. Со дӀачуваьлча, из йита зал баккха. 12 саг ваха дӀачубоагӀа. ТӀаккха, ну, цхьа подлянка йолга хов шоана. Се хьачувалаш, сай моаршал хаьтта, сай бисмал даьккха, бисмал ца доаккхаш цхьа урок еланзар аз. Дена, я говорю, все основная пишет сочинение. Если б сюда сейчас вошёл, если к нам сейчас сюда вошёл бы, ях аз, Шекспир. Вот тема вам, пишите. Тана, тӀаккха тхо дӀадоладенна, а отдельно цхьаболча шарна, геттара цхьа йоазон хала бараш бий, царна кӀезига атта долаш бу-кх болх бар, из дӀаболабенна, дӀаболабелча, тӀаккха дӀа тӀашка бараш, тӀаккха йиӀиго каьхаташ дӀадекъаш да, стандартни са каьхаташ леладора аз цу буш сочинени. Каьхаташ дӀадекъаш, ТӀаккха хьайийрза, е, йоах, Исса Иппович, а вот этим сидящим что? Я говорю, бездельничать здесь никто не будет. Или они выйдут отсюда, или будут работать. Раздай им бумаги. Ах, да, ну, ах, шапуш. Цул тӀехьа тӀаккха багӀаш ба шоай бӀаргхьийцаш. А ераш чуенна яздеш бохк, ший вар. Ший вар, я знаю, Ислам вар цун болх балге, цун. Цу Ислам волчо вукхарна нийса оценка оттаю аз, сайна бала дӀаболх хьаазде. Этим никто сейчас не интересуется. Сейчас учителя 45 минута чакхъялари, цун доагӀаш дола алапи хьанийсари. Наггахь ва уйла еш, болх беш. А гӀалгӀай мотт, да, дополнительные занятеш хӀамаш е яхаш, кхестабу гӀалгӀай мотт урокех. Да. Графика испорченная, унифицировать никто не желает. Наши учёные от этого отреклись, коллегами. Несколько раз педсовет гулъеш, вай мел бола хьехархой бий, гӀалгӀай мотт мел гулбеш, Ӏовийхавар со. Иштта фу деш бахьадар церан хеда, мы составили определённую записку, отправили его Министерству просвещения, отправили президенту. Никому это не нужно. Дала хьакхала, цунах вай из дара хӀама хургдац, духхьал вож доллалуш метте дий, да, вай хӀама хьа ца дой. ГӀалгӀай хӀама даиман иштта хургда. Бехк ма баккхалахь. Хаттара жоп хиларий? Я Расул, Исса, хьавара, барт хилва. Хьай, дий хьона, хьайна ма хов, хьайна гӀалгӀай йоазув из хӀама хьа Ӏомадий ца хой, дий хьона, хьай. Ӏомадий, кхы хӀама хургдолаш дац хьона. Хьай хье йоцча метте курч хьабе, создай очаг родного языка вокруг себя. ХӀа, из фу мишта хургдар, е Ӏомаде. Аз са хӀама дувцаш бехк ма баккхалаш. ХӀанз из йиӀиг мо са хьехархой, аз хьийха йиӀиг яр. НаӀарга еннай сона, Исса Иппович, цхьа чӀоагӀа мероприяти йоал са берашца. Хьо воагӀаргварий цига? Дера воагӀаргва, хоза мероприяти, сакъердадар аз сайна берашца, аьнна. Ваха, хала такси лаьца, ваха, сайна яхьаш дӀахайна со. Хьачудаьлар бераш. Ва везан Даьла, яхаш. Даьла малейкаш да ховш. КӀаьнкаш, хоза дий хьона кӀай кочаргаш а, Ӏаьржа кӀоанзалгаш а, уж дий, безрукавки. Ӏаьржа хачигаш а, батига йиӀигаш, кӀорнасаш мо, уж бантикаш долаш, хьаэтташ. Хьатоссавенна уж хьехаде безам боацаш, уж дий, хьеста безам боацаш, сов хоза долаш. ДӀайолаелар: «В лесу родилась ёлочка». ДӀайолаелар, кхы гӀалгӀай дош ца оалийташ, дӀачакхъяьлар ши сахьат. Чура говраш хьахьайнай сона. ЗӀий чуяьннай сона, ёжик внутри меня, чура хьакхаерт сона. Хала наьха ишколе ва со, наьха хала са дийха, йихира, из ура. Елена хьатӀаенна, ну как, Исса? Дала е хьо, Дала. Дала е хьо, Дала хӀалак. Аьлар аз, из Даьла малейкаш, аьлар аз, шун ниса, шун сахьтаи, ах сахьтаи жӀалех Ӏеха да-кх. Цхьа дош дий хьона гӀалгӀай меттала ца оалийташ. Е езар хьо. Хье дийна йолаш, аьлар аз, Кадзой Ӏийсас хьийхад ма алалахь-кх. Аз хьийха дац хьона. Из аьнна, араваьнна. 4 километр гӀаш вахар со, эгӀазвахар. ТӀаккха цхьа машина, со, вот и яьнна воде хьо, йоах со. Дера тӀаюрта вода со, аьлар. Вале со цигахь дӀавода, Наьсаре аз Ӏовахар. Де цӀагӀа Ӏоваьккхар со, замуж саг вар са, сайна Ӏарг. В лесу родилась ёлочка, йоах. И мишка топ, вал бераш топ, вал. Ай.